Ata nos aki, Shonan tur. Bon tardi, bon tardi. Nos tei, Feliciano tei. Feliciano tei, ami tambe tei. Erika tambe tei na na aya banda nan. E tei si, tur hende tei. No, no, no. Den e luna aki nos cuarenta dianan aki nos ta hasi boroto no. Nos no ta hasi boroto, nos ta ban gewoon trankil laga tur hende reflekshoná. Shonan tur felis atardi, nos ta ei den nos programa di deporte manera tur dia di siman di djaluna pa djabièrnè. Awe ta dia internashonal pa bula afó. Anto Eruit springen. Eruit springen, weggooien, tambe ta tambe ta bon awe no. Weggooien. Eruit springen. Completo. Si, nos ta ahí, nos tin nos informacionnan di deporte cu nos a compila pa bosnan tur. Ayera nos a tin un tremendo programa caminda nos a trece henter un un informacionnan rondó di henter asuntonan di deporte cu Indebon ta maneha aki na Boneiru y kico ta tur nan plannan cu ta tin. Ta tin hende ku ta kier a yama den programa ayera, pero e programa di mes nos a tin entrevistanan, nan ta ta un tiki largu. Awe nos liñanan ta habrí ku bo por yama. Awe ta djabièrnè, nos a bisa hoy Dia Internashonal pa bula afó. Kier men di si bo tin algu na kachete di deporte ei, bo tin mag, bo ta libremente bo por yama nos den programa awe. Nos ta bai den aire ku bo sigur sigur, bo ta trese bo punto dilanti sigur sigur riba e parti di E weganan di Special Olympic Boneiru ta bai bira sede di nan, anto ku esei ta nifiká ku e stadion di Playa, stadion di Kralendijk, ta bai haña un lef pa lokual ta trata e parti aki. Nos a purba na wak ku nos por haña kontakto òf haña chèns ku nos por a tuma kontakto ku Iron Rosario, Pa nos a tresele den programa pa kombersá kuné over di Special Olympic, pasobra e tin e parti sigur ei tambe den su man, sigur e parti atletik i preparashon di e e e hugadornan spesial aki, e deportistanan spesial aki. Debí e ta den kompromiso e no por a alkansá bin den programa awe, pero nos ta bai wak ku nos por tresele otro siman. Durante otro siman wak ku nos por tin Iron Rosario den programa nos ta bai papia kuné riba e parti di Special Olympic. Esei ta loke nos por rekorda. Bon, e liña ta abrí, bosan por yama i duna bosnan opinion òf kon bosan ta haña henter e presentashon di Indebon ayera riba tur e rangonan di deporte, tur e aktividatnan ku nan ta tin pa nan bai traha riba dje e próksimo lunanan ku ta bini aki. Nos tin informashon, nos kuminsá ku un par di esunnan lokal ku nos tin. Interesante ta ku nos a tin un informashon di Jurek Saint Paul ku nos a komprondé lo bai try out ku Sento Dominguito na Kòrsou. Jurek Saint Paul ta e goleador di nos futbòl aki, un di e goleadornan di nos futbòl na Boneiru, un di esunnan ku ta anotá e golnan di mas bunita, e ta un aden e ekipo di Atletico Flamingo. Nos a komprondé ku Jurek Saint Paul lo ta sigur sigur prepará pa pa bai Kòrsou. Kisas den Centro Dominguito nos lo bai mir'el move. Aya bandanan tambe nos tin informacion ki di interesante ta cu Caribbean Club Shield cu formato nobo den 2023 y tende nos a comprende tambe cu e den Caribbean Club Shield ta loke cu nos campeonnan di e campeonnan di e islanan ta participa den dje. Den e caso aki Boneiru ta Real Rincon tin cu participa den Caribbean Club Shield. Den nan tin un formato nobo, nos ta bay wak aki ke e formato aki ta bisa di Caribbean Club Shield di Concacaf ku Concacaf Caribbean Club Shield ku un formato nobo den 2023. E torneo aki for di 2018 ta trese ekiponan di CFU, Caribbean Football Union, huntu pa batayá pa e título máksimo kaminda pa Kòrsou tantu Centro Dominguito i Jong Holland a mira akshon den transkurso di tur e edishonnan i pa Boneiru bo ta tin Real Rincon ku a ta p'e último añanan sigur tabata esun ku ta representá Boneiru den e tipo di torneo, evento, nan ku ta wòrdu organisá dor di CFU i tambe Concacaf. Despues di edishon na 2022 Concacaf a anunsiá ku nan. lo sigui ku e torneo aki na mes manera mas i ku lo bin ku un otro, nan no lo sigui kuné pero nan lo bin ku un otro formato. Concacaf a kuminsá ku e proseso pa por brinda e kompetensia aki un bia mas pero den otro formato na e ekiponan. Esaki mirando ku kuminsamentu di febrüari, pa ta eksakto dia nuebe, nan lo a manda un karta pa e diferente sekretarionan general di federashonnan miembro. Den e karta aki ta pidi pa kada federashon miembro di Concacaf pa inskribí e ekipo di nan respektivo liga pa e torneo. Den kaso di Boneiru, den liga di Kampeonato di Boneiru, kaminda Real Rincon ta kampion, e fecha limitá pa inskripshon pa Caribbean Club Sheet ta dia dos di mart, awor. Den kòmbersashon ku dirigentenan di, bon, nos no a hiba un kòmbersashon ainda pa wak kiko ta bisa, pero den informashon nan ta bisa nan a kòmbersá ku algun dirigente sí di diferente dje paisnan. Aki na Boneiru nos no sa kon esaki lo a bai pa asina wak ku Real Rincon lo partisipá den e torneo di Caribbean Club Shield den su formato nobo. Nos a komprendé ku asta ni Aruba ni Kòrsou tampoko no a wòrdu inskribí na Kòrsou. Nos a komprendé Jong Holland si ta pendiente pa bai inskribí. Nan tin te ku dia dos di mart ku ta otro siman si mi no ta erá ta djaweps otro siman ta e Ultimo dia ku bo por inskribí pa partisipá na Caribbean Club Sheet. Nos sa di parti di Real Rincon ku nan lo bai forma parti di e Caribbean Club Sheet di e aña 2023. Anto e tin un formato kompletamente nobo. Un otro informashon ku nos tin akinan ta trata di. Nos mira ki nos tin pa bo. Nos pasa pa parti di beisbòl. Hensley Meulens lo tin ku rebibá e ofensiva di Rockies. Colorado Rockies ke men awor ke parti di bateo ta den man di Hensley Meulens. Antes tabata ku a kuminsá su karera di den beisbòl di Grandes Liga ku e ekipo di Yankees. Despues el a fungi komo manager di Washington tambe. Y asina ei, awor ke ta ku Colorado Rocky, Hensley Meulens lo ta enkargá pa resusitá e ofensiva di Colorado Rockies ku temporada pasá tabata un di esnan mas malu den Liga Grandi. Hensley e temporada aki lo ta e coach di bateo di Rockies despues di a firma un kontrakt di dos temporada ku e ekipo. Manager di Rockies Bud Black Ta kontentu di por tin Hensley den su staf. E ta impreshonante den vários forma, Black a bisa di Hensley Meulens djaluna den e promé práktika kompleto di Rockies. Huntu ku esaki, e manager di Rockies a para ketu riba e konosementu di beisbòl ku Hensley ta poseé. Na promé lugá e tin un tremendo mente di beisbòl i sa kon pa Maneha ku hende. E tin tambe bon kontenido i alabes tin un tremendo kredibilidat komo coach. Black a sigui bisa di Hensley Meulens. Rockies tin e speransa ku Hensley Meulens lo por yuda e bateonan di e ekipo awor ku e ta coach di bateo. Hensley a splika kiko lo ta su prome stapnan pa yuda e bateadornan. Promé ku tur kos, e hungador ta kuminsá na sero bèk e temporada aki. Tantu e hungadónan i ami lo sera konosí ku otro, asina Hensley ta trese dilanti. I lo pasa pa traha plan individual pa kada unu, asina Meulens ta splika. Rockies a batayá tantu ku promedio. I honron temporada pasá, kaminda no opstante nan ta hunga den Coors Field, un di e stadionnan mas faborabel pa bateadónan, e sifranan kolektivo a laga hopi di deseá. Hensley a mustra su pensamentu pa ku esaki, Bo mester ta e mesun bateador no opstante den kua stadion bo ta hunga den dje, Meulens a bisa. Bo por bati na Coors Field, Dodger Stadium òf Yankee Stadium. E echo ta ku bo mester bati tur kaminda, Hensley Meulens a splika. Awor Hensley Meulens tin un kontrakt di dos aña ku e Colorado Rockies. Un otro informashon nos tin ke nos por le pasa riba e parti di futbòl, aki ta ku FIFA. FIFA lo yuda FFK pa sania su situashon finansiero. Nos a komprendé ku e situashon finansiero di FFK tambe no ta masha alentador. Anto FIFA a drenta pa yuda. Nos komprendé tin basta sèn ku nan tin ku paga na eks dirigentenan ku FFK keda debe. Anto awor FIFA ta bai sania e situashon aki pa FFK. Ayer presidente i delegadonan di ekipo di futbòl lokal a reuní via di Zoom ku representantenan di FIFA, esaki ta na Kòrsou. Tabatin vários punto di agenda ku mester a keda tratá. E dos promé puntonan tabata hopi importante. E promé punto tabatin komo tópiko e rapòrt di loke a haña di e audit di e relato anual di binti binti un di FFK. Representantenan di FIFA a bisa ku di e rapòrt ku nan a traha dje ouditaria por dedusí ku tabatin un mal maneho finansiero den e periodo aki. Ku otro palabra un maneho finansiero defisiente di e direktiva anterior. E di dos punto ku representante di FIFA a para ketu riba dje ta Project FFK Financing Clean Up. Esaki tin di aber ku sania e situashon di debe di FFK, mirando ku FIFA ta haña ku un organisashon manera FFK no por keda manehá ku debe. En konekshon ku esaki FIFA lo duna FFK un punto dos miyon dòler pa asina paga tur e debenan ku e federashon tin na e momentonan aki. Huntu ku esaki, FIFA relashoná ku e Project Program durante tres aña lo duna ocho miyon dòler na FFK pa por drei e diferente proyektonan di e federashon pa e periodo aki, segun hendenan den reunion. FIFA a mustra disponibilidat pa yuda futbòl di Kòrsou. Total di un punto dos miyon dòler FIFA pone pa FFK sania su debenan. Esta bon no. Puntra Luti Balentin ku Boneiru tambe tin debe ki nan ku nan por sania nan. Sigur sigur den e parti di deporte di futbòl. Otro informashon ku nos tin bai bayendo na Europa ayera e hendenan di Barcelona ta keton. Hendenan di Barcelona ta ketu pasobra Manchester United ta wòrdu ta eliminá Barcelona for di Europa League. Ayayay, e hungador ku a drenta hinka e gol pa Manchester United, e konosido Antony, hungador brasileño ku a drenta hinka e gol di viktoria. Asina paga tur lus pa Barcelona. Un saludo pa Jurek Marchena. Jurek, bo ta skuchando ta ki ta pasando ku Barcelona. Nan ta den Champions League, nan a keda fo'i Champions League. Nan a manda nan Europa League. Awor den Europa League tambe Manchester United a manda Barcelona kas tambe. Despues ku den Champions League aya banda nan e fanatikonan di Real Madrid ta kontentu paso Real Madrid a demostrá su poder di ta un dje ekipo e ekipo Di Champions League, ekipo ku tur hende tin ku respetá den Champions League ta sigur Real Madrid. Esaki no ta bin ku di kuenta ku nan ta nan no ta bon. Nan a demostrá pa años ku ta nan ta rei di Champions League. Nan a demostrá un bia mas kon nan ta bin di atras pa gana di nan kontrikantenan. Anto ta importá na unda nan hunga, ku ta na kas òf ku ta pafó e kas, Real Madrid a demostrá un bia mas, mustrando e timnan di ingles ku, hey, mi ta bati bosnan den bosnan luká, despues di ta tras di tabata tras dos pa nada, a bin kaba e partido 5-2 den Champions League. Awor nan ta bèk, nan tin bai bèk na Spaña, den stadion Santiago Bernabeu, bai enfrenta Liverpool. Praktikamente bo bisa Real Madrid tin tur dos pia pa krusa pa e siguiente ronde. Na Raye Marta, Juni Gil, tur e fanatikonan di Real Madrid ta hopi kontentu pasobra Real Madrid ta demostra un bia mas ku ta nan ta e team di Champions League. Manchester United a eliminá Barcelona. E ekipo di Manchester United a bin bèk pa gana dos un di Barcelona ayera pa asina avansá pa oktavo di final di Europa League. Barcelona pika dilanti den un partido ora ku Robert Lewandowski ta hinka un penalti na di diesocho minuut di wega. Esaki despues di un infraccion di Bruno Fernandes riba Alejandro Balde den e area penal. Manchester United den parti final di e prome tempo a crea algun oportunidad pa por empata e wega. pero no a logra konkretisá esakinan. Barcelona a kontrolá e promé tempu i tambe tabatin su chèns pa amplia, pero no a probechá den di dos den den di dos tempu kos a kambia. Esaki ora ku Manchester United apenas dos minüt despues ku wega kuminsá bèk a empatá e wega. Esaki danki na gol di e brasileño Fred. Manchester United a keda lucha kontra un Barcelona ku a kai den otro na di 79 minüt. Antony, ku a drenta wega for di banki ta anotá e gol di viktoria pa Manchester United asina avansá pa oktavo final di Europa League. Pa Barcelona ta e di dos temporada sigui ku nan ta keda eliminá den tantu Champions League i tambe Europa League. Tyrell Malacia tabata riba banki pero no a mira akshon pa Manchester United den e wega aki. Interesante, dos hungador brasileño a skor gol pa Manchester United eliminá e ekipo di Barcelona. E banda me Ajax tambe keda eliminá for di Europa League. E ekipo di Ajax tabata e di dos ekipo hulandes ayera pa keda eliminá for di Europa League. Esaki ora nan a pèrdè ku skor di 3-1 na man di Union Berlin. Esaki despues ku e promé wega entre nan dos na Amsterdam a kaba den un empate na sero. Union Berlin a pika dilanti na di 20 minüt ku gol di Robin Knoche via un pinalti. Promé ku wega bai sosegá na di 44 minüt, Juranovic ta manda Union Berlin halftime ganá ku skor di 2-0. Kudus a kòrta den e bentaha na di 47 minüt ora el a anotá pa Ajax, pero tres minüt despues Doekhi ta hasi e wega 3-1 pa Union Berlin. Esaki ta nifiká tambe ku e temporada riba nivel europeo a finalisá pa Ajax. Nan a keda eliminá for di tantu Champions League i Europa League e temporada aki. Pa Ajax ayera Jurrien Timber tabata titular i a hunga wega kompleto, miéntras pa loke ta trata Jorrel Hato e tabata riba banki pero no a mira akshon. Esei ta informashonnan ku nos tin pa bosnan. Loshi ta sigui kana awe, bon awe lo no tin yamada òf e liña ta abrí? E ta abrí e nan unda ibinan ke keda. Tin kosnan interesante pasa den deporte na Boneiru, informashonnan interesante ku a bin dilanti di parti di In de Bon. Riba diferente deporte, sigur sigur di stadion, m'a verwagt kende nan ta lo ta lanta kontentu awe ku a lo ménos tin speransa ku e stadion no ta bai fede den playa. Nos tin tambe den parti di Formula Uno. Den parti di Formula Uno e kampeon mundial Verstappen, Max Verstappen, ta impreshoná den tèst di Formula Uno. Nos wak kiko informashon e ta bisa nos. E ta bisa nos lo siguiente, Kampeon mundial Max Verstappen tabata dominante den e pre-temporada di Formula Un ku a kuminsá ayera na Bahrein. E piloto di Red Bull a sa di surpasá e dos biaha kampeon mundial Fernando Alonso ku ta kore pa Aston Martin huntu ku e dos outonan di Ferrari di Carlos Sainz i Charles Leclerc. Nos tabatin un bon dia awe, nos a kompletá hopi buèlta kual tabata loke nos tabata ke. Nos a kore kasi tres bia un Grand Prix. Ta hopi grei di por mira kon e outo a sigui desaroyá for di aña pasá. Su komportashon ta poko diferente pa motibu di e tayernan pero di otrun banda nos ta kontentu, asina Verstappen a bisa. Na 2022 Verstappen a gana diesinku di e 22 karedanan inkluyendo nuebe di e último diesunnan miéntras el a logra dos título konsekutivo. El a akumulá al final 454 punto, kual tabata un bentaha konfortabel di 146 punto riba Leclerc, ku a terminá na di dos lugá riba e tabla di posishon. Shete bia kampeon mundial Lewis Hamilton i George Russell a finalisá e promé dia di tres na e sirkuito di Sakhir ku tempunan na di seis i di nuebe lugá. Mercedes tabatin un temporada inkonsistente den 2022 kaminda nan a finalisá na di tres lugá riba tabla di posishon di ekiponan tras di Red Bull i Ferrari. Ta bon di por ta bèk den outo aki na Bahrein. Asina Verstappen ta bisa, Tabata un atardi dushi i fresku pa loke ta kondishon di wer pero hopi bientu. Nos tin ku sigui pusha i konsentrá nos mes i keda konsentrá. Ta difísil pa nos sa unda nos ta awor aki pero den dianan binidero nos ta bai tin un mihó sentido, asina Hamilton a bisa. E temporada 2023 di Fórmula 1 ta kuminsá na e sirkuito di Sakhir mes dia 5 di mart Próksimo esei ta den Fórmula Uno, kareda di velosidat. Kinan nan ta trahando riba nos pista di trèk pa nos hóbennan, nos hendenan, nos outomobilistanan ku ta gusta e parti di velosidat i tin un kaminda pa nan bai hasi elei di un manera safe i sigur. Nan ta trahando riba e parti ei. Nos a keda pa nos wak Louchi tambe. Un dia pa bini den programa, el a primintí nos ku ora ta asina leu e ta bini den nos programa pa nos konta nos henter e desaroyo rondó di velosidat di outo, di bròmer ku tur esunai en konekshon ku e e pista di drèk. Aki nan ta un informashon tiki. Kopioso aki nos ta bay tece dilanti tambe pa bo cu ta papia over di comemento di webu por a pone cu Ben a test positivo pa doping. Esaki ta Ben cu ta mucha homber ki ta box no e Ben di di akinan esaki ta Ben cu ta box. Feliciano tende? Mi la come hopi webu test positivo. Sí. Nos bon wata ke la come de webunan, no tene cuenta cune. Ta con bien la test positivo. Esaki ta na London. Na London a wordo declara Conor Benn inocente for di un ofensa di doping despues cu World Boxing Council a dicidi cu un consumo hopi halto di webu a konstituí un splikashon rasonabel pa e tèst positivo. Rasonabel pa e tèst positivo, Un pelea di revancha di peso di kaptura programá kontra di e rival ingles Chris Eubank Junior pa òktober aña pasá a keda kanselá despues ku a haña rastronan di clomifen ku ta un droga di fertilidat i ku ta konosí pa elevá nivelnan di testosteroni. Hm, el dja bo tende ei? Bo por kome hopi webu, bo por haña clomifen. No bo tende? Anto ora bo bai test. Webotitis. Webotitis. Awor nos tin wak e esunnan di farm di win aki. Ta kon. I ku ta konosí ke men ta duna bo fertilidat. Sigur sigur, i ku ta konosí pa elevá nivelnan di testosteroni den hende hòmber. Wow! Esaki a haña den urina di Ben. E boksdó di 26 aña a nenga di intenshonalmente òf di ku konosementu a usa e sustansia prohibí i na desèmber a kibra su silensio den un post largu riba su Instagram bisando E bèrdat pronto lo sali. Ayera WBC, despues di a konsultá ku nutrishonista, a anunsiá ku nan ta instalá e bòksdó di London den su rankingnan i a indiká ku no tin sufisiente prueba ku Benn a usa intenshonalmente òf ku konosementu e droga clomifen. E organo mundial a bisa ku nan lo korespondé ku e Agensia Mundial di Antidoping, WADA, tokante prekupashonnan tokante klimofin komo un droga ku por kontaminá kuminda i ku e tèst positivo falsu por ta potensial kousa den uso di kuminda kontaminá. Apesar di e desishon di WBC, Benn ta keda bou di investigashon pa e agensia di anti-doping ingles i tambe e direktiva di kòntròl di bokseo ingles ku ta BBBofC. Te na momento ku kaba ku nan investigashonnan, Benn no ta risibí su lisensia pa bòks na Inglatera, pero e por sigui bòks den exterior si. na otro paisnan ku no ta kai bou di Inglatera. E pelea tabata ku e intenshon pa ta un konstinuashon kontinuashon di e diskushon entre Benn vensiu Eubank, kaminda Tatanan di ambos rival kendenan ta Nigel Benn i Chris Eubank Senior e a batayá feros den dos pelea den komienso di añanan 90. Ya bo sa, ora bo kome hopi webu, bo por haña klimofen i e ta un droga, e sustansia aki ta un droga di fertilidat i ku ta konosí pa elevá nivelnan di testosterone. Men tene kuenta ku deportistanan tene kuenta ku ora bo kome hopi webu kiko bo pasa ku bo. Bo sa tambe riba e partinan ei. Nos mira ki informashon nos tin mientras nos loshi a sigui kana nos no hay un yamada we hendenan hendenan tur ta prepara pa nan sali dal nan trip awe djabierne dia internashonal di bulafo. De Rijspringer. De Rijspringer. Anto tin hende ku nan por weggooi asi. Sí, komportá bo pa nan no weggooi bo den awe djabièrnè aki. Ora bo kere ta kaya bo bai lugá ta weg nan weggooi bo. Esaki ta informashonnan di deporte ku nos a kompilá pa bo, pa nos a trese nan awe den e programa. Nos mira tin mas. Nos pasa riba di esun di wak kon e weganan di basketball a tuma luga tambe. Nos check ku nos por tin informashon ei. Mientras tanto nos ta wak ku tòg lo tin un yamada lo ta bai drenta pa asina duna nan opinion riba henter e desaroyo di deporte na Boneiru ku nos a trese ayera di parti di In de Bon. So a kiko NBA tin pa nos NBA NBA ayera aha nos wak ta tin un kantidat di wega ayera den NBA ku ta basta wega ta tin ayera ayera tabata tin Pacers ku a enfrenta Celtics. Cual Celtics ta gana di Pacers cu 142 pa 138. Orlando Magic tambe ta gana Pistons cu score di 108 pa 106. Nuggets ta gana Cavaliers cu score di 115 pa 109. Raptors ta gana Pelicans cu 115 pa 110. 76ers ta gana Grizzlies cu score di 110 pa 105. Mavericks ta gana di Spurs ku skor di 142 pa 116. Jazz tambe ta gana Thunder ku skor di 120 pa 119. Sacramento Kings ta dal Trail Blazers skor di 133 pa 116. Lakers a gana di Warriors ku skor di 124 pa 111. Weganan ku tin programá den NBA awe ta Wizards kontra New York Knicks, Ocho or djanochi, Hawks kontra Cavaliers, mitari nuebe djanochi, Bucks kontra Miami Heat di Ryan Marta tambe ta mitari nuebe djanochi, Chicago Bulls ta hunga nuebe or kontra Nets, Timberwolf tambe ta hunga nuebe or kontra Hornets, bo tin Suns ta hunga diesunor djanochi kontra Thunder. E Warriors ta enfrentá Rockers tambe diesunor djanochi i Clippers kontra Sacramento Kings ta hunga mitar di 12 di anochi. Esei ta weganan programá pa NBA pa awe. E standing ta lo siguiente, den Eastern Conference bo tin Celtic ta riba ku 43 wega hungá, nan tin 17 pèrdí, wega ganá. 43 ganá, 17 pèrdí. Bucks tin 41, 17. 76ers, 39 ganá, 19 pèrdí. Cavaliers ku 38, 24. Nets tambe tin 34, 24, 34 ganá, 24 pèrdí. Knicks ku 33 ganá, 27 pèrdí. Miami Heat tin 32 i 27. Atlanta Hawks ku 29 ganá 30 pèrdí, Raptors ku 29 31, Wizards ku 28 ganá 30 pèrdí, Chicago Bulls 26 ganá 33 pèrdí, Pacers ku 26 35 pèrdí, Magic ku 25 ganá 35 pèrdí, Hornets ku 17 ganá 43 pèrdí i Pistons ku 15 ganá i. 45 pèrdí. I mesora bo ta mira nos ta bai den Western Conference tambe bo ta mira ku Nuggets ta ganá ta ariba ku 42 ganá ku 18 pèrdí. Grizzlies tin 35 23. Kings ta 33 i 25. Clippers tambe tin 33 ganá i 28 pèrdí. Suns ku 32 ganá 28 pèrdí. Mavericks tin 32 i 29. Timberwolves ta tin 31 i 30 i Pelicans tin 30 i 30. Jazz tin 30 ganá 31 pèrdí. Warriors tin 29 i 30. Thunders tambe tin 28 ganá i 30 pèrdí. Trailblazers ku tin 28 ganá i 31 pèrdí. Lakers ku 28 ganá 32 pèrdí. Spurs ku 14 ganá i 46 pèrdí i Rockets tin 13 ganá i 45 pèrdí. Esei ta den NBA aya na Merka e resultadonan ku nos a duna bo di tantu dje weganan i tambe standing kon e ta na e momentonan aki den NBA. Tambe ta prepará pa FIFA Week tambe ta na kaminda. E siman di FIFA kaminda diferente weganan amistoso rònt parti di mundu ta bai tuma lugá. Keda pendiente p'e e partinan ei tambe. Nos lo bin ku nan pa bo. Mientrastanto ora ki nos ta bai sera e programa, nos no tin mas tin hopi notisia mas ku nos por kompartí ku bosnan, pero nos ta bai sera e programa pa duna espasio na e kasnan komersial. Blokkenfabriek Balentina, Kaya Petronilia 44 Boneiru ta tin nan ofertanan riba Diferente tipo di blòki fu entrante, foi entrante 31 di yanüari nan tin e oferta aki, blòkinan kuater, blòki seis, blòki ocho, masif, masif no bo tin, blòki hòl blò, hòl blòk, tur bo tin, nan tin preis pa transporte, por ehèmpel un blòki di kuater masif bo ke transport'é ta òf sin transpòrt ta un 28. Dòler i ku transporte ta bira un 36 dòler. Diferente preis bo ta haña di e diferente tipo di blòkinan ku nan tin. Tambe nan tin kabel plat, tambe nan tin ku preisnan tantu pa trans sin transpòrt i tambe ku transpòrt. Broodjes di 50 sentimeter tambe bo ta haña el'e ku preis di sin transpòrt ku i tambe ku transpòrt. Kolòmblokken, kolòmblòk. Bo ta haña tambe bo tin saku di santu, saku di splits, blòkinan bou di shen pida ku mester wòrdu transportá tin preis di sin transpòrt ku ta 35 dòler, ke mester bo tin di shen pida. Bo ta blòki riba segundo piso tambe tin preis p'e ta tur e kosnan aki Blòkenfabrik Valentina ta hasi pa bo. Bo tin tambe pa, nan tin pa blòki te Rincon pa bo tambe i tambe tin diferente preis pa e blòkinan. Bo tin ku tuma kontakto ku nan na 717 89 10. Esei ta nan number di telefòn. Anto esun di WhatsApp ta 701 58 02. Bo por tuma kontakto ku nan i hasi bo pedidanan pa diferente dje tipo di blòkinan ku bo tin. Por ehèmpel, nan tin tambe sirblòk. Nan tin un kantidat den stòk ku no por kaba di sirblòk, balustrada, palnan, kabesias i tambe kabesia pa e pilarnan tambe nan tin. Tur sorto di adorno pa dòrna bo kas òf bo kurá, mesa pa hardin, baki di mata, fontein, baki di beton, pilar pa kas, baki mata i baki mata pa muraya, etsetera, etsetera, esei ta na Fábrika Balentina. Blokkenfabriek Balentina. Un advertencia si ta di parti di Fabrica Balentina ta pa ora bo ta bay cumpra wak bon kico bo ta cumpra, scoge bon pasobra ora bo ora bo bay cu e articulonan bek enton si no ta locual cu bo a desea Nan no ta duna sèn bèk. Pues entonces ya bo sa wak bon kiko bo ta kumpra, bai sondia promé, wak tur e e ofertanan ku nan tin, wak bon kiko bo ke, pasobra no tin duna menti sèn bèk. E lema di Fabrica Valentina ta e beinan, e tres beinan, nan ta bon, bunita i barata na Fabrica Valentina. Bo ta haña e blòkinan pa tur bo proyektonan di konstrukshon. Esei ta Fabrica Valentina. Anto nos tin tambe Omira. Nos wak ki Omira snack tin pa nos awe. Omira awe tin awe Omira tin karkosto ba galiña den balchi buni nan tin sous blanku bakiyou i tambe Baka stobá. Esei ta loke Omira Snack tin pa bosnan awe. Nan ta abrí for di shetor di mainta semper bai pa duna bo servisio di nan pastechinan i tambe pastechi, johnny cake, tur ei bo ta haña na Omira. Ku sigur sigur nan ta abri for di mainta pa bo pedidanan tambe. Nan number di telefòn ta shete ochenta binti ocho ochenta. Salada di galiña ku pan hamba nèks tur bo ta haña mainta na Omira. Tambe nan tin jus di lamunchi, tamarijn, tur bo ta haña serka Lu, Allen, Omar i Rashid. Ora yama nan pa bo hasi bo pedida. Otro informacion nos tin ta di nos amigo Gamian. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV cerca Gami bo ta haña tire cumpra pa auto luho, pa pick-up, pa truck y heavy equipment. Cumpra bo tire y chup cerca Bonaire Tire and Service. Dal Gami un yama na 520 43 06. Nan ta situa na Kaya Corona. Square ki banda nan, square ya banda nan, esu gasta tire. No, e tire aki no ta gasta. Esei nan bo ta haña nan serka Gami na Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubida ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse Ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Siguridad di bo cas, siguridad di bo servicio. Pompa lag'é den man di ken cu ta. Mi ta recomenda bo Special Security Service. Special Security Service y no lubida cu nan tin un controlekamer tambe cu nan ta inspecciona tur e camaranan cu tin diferente parti di Boneiru instala. P'esei ta Special Security Service. Ku Benito Dirks na kabes, nada por bai robes. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. Djes kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fabrika di bloki Balentina. Bloki pa bloki tur blokin ta bloki. Bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di Fabrika Bloki Balentina. Cabecia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fabrica di bloki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero cuidou pa bo no brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun di B. Valentina, B di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita, Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin machine di cose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nos Strea, Oficina di number Nos Strea, Ingrid y Ruth. Bo mes sa, Oficina di number Nos Strea mas cu claro. Nos Strea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal of purba bo suerte na Oficina di number Nos Strea. Bo mes sa, nan tin dies kantoor di number rond Boneiru. Nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa. Tur esakinan Nos Strea, ruman. Bo kier gana number? Cumpra bo numbernan na Nos Strea. Nan ta warda bo! Mas cu claro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, tur cos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorcio. Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip, yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa! Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09. Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na 770 88 09. Meyers Mathias BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòs na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Entrante djabièrnè 17 di febrüari, Gobièrnu di Boneiru ta presentá e programa Gobièrnu ta Informá. Un programa informativo unda por sera konosí ku diferente trahadó di gobièrnu ku ta laborá na diferente departamentu i tambe e diputadonan konserní. Gobièrnu ta informá ta pasa entre otro na Kanal 70 di Telbo i Kanal 23 di Flamingo pa djesusor i mèrdia. Tambe por wak e via otro plataforma i online via e página di Facebook di OLB. Sintonisá Gobièrnu ta informá for di djabièrnè diesshete di febrüari. Nos ta konta ku bo. Suina, ba mira e prijsnan, nan kabes un por ta bon. Ame ki, mi mes kosnan mi ta planta. Banana, pampuna, lamunchi, paso ke prijs nei. Ma bon, ta kiko nan a hasi den kuater aña pa baha prijs anto? Anto ke bende awa bon karo. Pero e awaseru mes ku ta por nada, nan ke manda laman. Ta kiko e bela esei? Te nos ten, gobièrnu tabata mantené dam i yuda kunukero. Nos tabata asta eksportá, awendia nos ta importá so. Tur mi yunan a bai studia afó ku sèn ku kunuka produsí. Suina, ta kiko a pasa nos mes anto? Ta demokrat mester bin bèk na mando. Anto lihé, pa porfin nos por kuminsá produsí di nos mes i pa nos mes atrobe. Anto sufisiente ku nos por eksportá tambe. Un ta importa si bo ta grandi o chikí, Reducí, reusa i tambe resiklá. Awor ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe a mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 24 di februari. Cuater dia ta separa nos for di fin di luna number dos di aña binti binti tres, pero tambe cuater dia ta separa nos pa ora e luna nobo cuminsa nos bay Kabes rumbo pa elekshon binti diesinku, elekshon pa Konseho Insular i tambe lo tin e kieskolege ku lo skohe e miembronan ku lo bai skohe miembronan pa Eerste Kamer na aya na Hulanda. Awe ta dia di turno liber pero tòg nos ta probechá tin un bishitante na Boneiru i tòg nos ta konsiderá importante pa e tema ku e ta trata nos ta duna e mei ora Pa nos kòmbersá un ratu ku nan pa splika kiko nan su bishita, intenshon di su bishita ta. E ta papia hulandes i e ta kompañá así ku un miembro di di aki na Boneiru ku ta representá e mesun organisashon ku ta Greenpeace. Voor mij zit. U mag zichzelf introduceren en de mensen welkom heten. Ik ben Andy Palmen en ik ben directeur van Greenpeace in Nederland. I banda di dje nos tin natural konosí. Meralni Bomba, mi a konosí komo Nani, anto Community Mobilizer di Greenpeace. Greenpeace is een organisatie die dus wereldbekend is, maar de laatste tijd zich helemaal toelegt, met name, als ik het even over Bonaire heb, Westeilanden, met name over de problematiek van Bonaire. Hoe, hoe kwam dat aan het rollen? Ja. Ja, wij hebben onderzoek laten doen naar klimaatverandering en de gevolgen voor Bonaire. En daar zijn we heel erg van geschrokken. Dus als je kijkt naar dat onderzoek, en als de regering in Den Haag niet heel snel de problemen gaat oplossen, zelf veel minder CO2 uitstoot, maar ook echt het eiland gaat beschermen, dan hebben we een probleem in het zuiden. Dan zal heel, veel, heel deel van het zuiden van Bonaire overstromen. Maar zullen we ook hele grote delen van het koraal gaan verliezen. En ja, ik hoef u niet uit te leggen hoe belangrijk het koraal is voor toerisme, waar veel mensen hun geld mee verdienen. Maar ook voor het stuk vis op het bord. Dus het is een onderwerp wat echt heel erg kan ingrijpen op Bonaire. Op het leven op Bonaire. Ja. Dan heb je twee punten genoemd die heel belangrijk is. De ene kant is de oorzaak. En het tweede punt is de gevolgen van de oorzaak. Ja. De oorzaak ligt niet bij ons. Nee. Dat is een groot probleem. Ja. Wij kunnen niet tornen aan die oorzaak. Of wat tornen. We kunnen geen invloed uitoefenen op die oorzaak. Nee. Wat is dan onze invloed? Ja, kijk. Eerst even uitleggen dat de mensen goed begrijpen. Wat is inderdaad de oorzaak? Eerst even uitleggen wat de oorzaak is. Ja, en dit is ook waarom... Ik hoor telkens, Bonaireanen zijn niet zo snel boos. Laten dat niet zo merken. Maar ik durf dat wel te laten merken. Ik ben daar boos over. Dus Nederland, hè, dan het Europees Nederland... en ook allerlei andere landen, zoals Duitsland, Frankrijk... Amerika, China. Die gebruiken veel te veel fossiele brandstoffen. Dus olie en gas. Daarmee warmt de wereld steeds verder op. Dat is daar gebeurd en dat gebeurt daar nog steeds... maar dat gebeurt daar al heel erg lang. En de hardste klappen komen ergens anders terecht. Omdat wij in Europees Nederland achter de dijken zitten, goed beschermd... maar Bonaire als eiland dat laag ligt... en afhankelijk van koraal voor het leven hier... ja, daar komen de hardste klappen. En dat is gewoon niet eerlijk. Melanie, splika bon, ki ta e kousa di e kambio di klima. Ta bon pa nan komprendé e papia mens. Sí, den mi manera ku ami por splik'é ta ku e kambio di klima ta ta kousá dor di e CO2 uitstoot, dus e e kos ku a pone e mundu kenta. Anto e esei a kousa diferente efektonan pa otro lugánan, dus otro islanan. Pero e paisnan ku ta usa ta nos mes. Juist, korekto. Paisnan ku ta usa petroli. Korekto. Dus bo tin Hulanda ku ta uni nan, bo tin e, laten we zeggen landen. Dus landennan, si bo wak riba e globo, e globo, e world ball, bo mira e partinan mas grandi ei ta esnan ku kousa e CO2 uitstoot. Anto nos ku ta e islanan chikitu riba e mapa ta esnan ku haña e efektonan di esaki. Anto e efecto natural ta e clima cu ta kema, temperatura ta subi, awa ta awa ta smelt den Noordpool, e nivel di awa ta subi, y nos islanan cu ta abou ta bay e problema. Oké. Dus de oorzaak is is goed aangegeven. Klimaatverhoging van de temperatuur, smelten van het zeewater, ijs in de Noordpool, verhoging van de zeespiegel, wij liggen laag, jullie zetten beschermende dijken. Maar iemand heeft tegen mij gezegd, we kunnen hier geen dijken gaan bouwen. Nee. Nee, dus er moeten een paar dingen gebeuren, denk ik. Het eerste is wat er moet gebeuren, is dat Nederland zo snel mogelijk stopt met zoveel CO2 uitstoten. Om ervoor te zorgen dat die temperatuur niet te hoog wordt. Dat is ontzettend belangrijk. Het tweede wat moet gebeuren is het eiland moet beschermd worden. En dat gaat niet alleen maar over een dijk, want ja, wil je hier een dijk aanleggen? Leggen? Maar dat gaat over veel meer. Hoe zorg je ervoor? Want de temperatuur zal stijgen. Dat is voor mensen die een slechte gezondheid hebben een probleem. Hoe ga je dat beschermen? Hoe ga je het koraal beschermen tegen dat het steeds heter wordt? Want het koraal gaat daardoor dood? Dat koraal gaat daardoor dood. Hoe zorg je dat de wegen niet elke keer overstromen? Want wat natuurlijk pas geleden nog is gebeurd. Eigenlijk op al die gebieden moet Nederland, dus Den Haag, nu echt met een plan gaan komen. En wij hebben gezegd, wij geloven ze niet op hun blauwe ogen dat dat plan er zomaar komt. Dus wij gaan naar de rechter om ervoor te zorgen dat Nederland Bonaire gaat beschermen. Maar, zegt Nederland, in de taakverdeling Is de geografie, geografische bescherming is niet onze taak in Den Haag, want dat ligt in de Kralendijk. Ja. Dat zeggen zij. Ja, flauwekul. Oké, nou goed, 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 goed. Maar goed dat de mensen luisteren. Want wanneer het gaat om uh, verantwoordelijkheid, dan pakt men dat stopwoord en zegt, ja, want die taak is hier van mij. Ja, maar kijk, het is niet... Uh, iedereen op Bonaire, wij zijn Nederlanders. Wij hebben er recht op dat wij beschermd worden. Het is niet iets wat we moeten vragen, we hebben daar gewoon recht op. Mm -hmm. En Nederland moet ervoor zorgen dat alle inwoners van Nederland... Uh, dus een, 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 to een goede toekomst hebben, een veilige toekomst hebben. Oké. En uh, ze kunnen wel zeggen dat het hier ligt, maar de problemen zijn te groot om hier even op te lossen. Dus het moet echt in Den Haag opgelost worden. Hulanda ta bisa tende, pero esei no ta mi responsabilidat. Bo sta na Hulanda, na Bonaire, na Kralendijk, ta bo sta ku sòru pa protehá bosan kosta, pasobra e responsabilidat no ta den Den Haag. Pero no ta nos a kousa e problema. Esei ta e kos. No, e ta bon. Sí, nos ta nos a kousa e problema, dus mi ta haña ku no ta no ta nos ta esnan responsabel pasobra wak si ami mira den manera ku ami a splika mayoria hende, tantu bal ku Nos bai pone zonnepanelen, nos tur hende planta, tur hende a hasi tur e kosnan ku bo tin hasi pa ku pa bo kontribuí na na un bon kambio un bon klima. Maneho di klima. Maneho di klima. Pero e e lugánan e fonan sigui ku nan CO 2 uitstoot ta sta di dweilen met de kraan open. Dus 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 nos no por ta bezig a protehá na nos isla anto bosnan a bezig a sigui kousa e issue. Dus e importante ta esei ta loke nos a bezig kuné, informa informa e pueblo ku wak this is not our problem, this is this is our problem but it's not we're not the one causing the problem. Dus nos tin ku bisa hey Hulanda tuma bosnan responsabilidat pasobra bosnan a bezig fout bezig anto bosnan mester proteha nos pasobra bosnan ta esnan a kousante. Entre tanto join nos Duna bo nomber. Bon dia odientenan. Mi nomber ta Jerner Bomba, tambe ruman di Meralny. Ah, bo ta biba na Hulanda, no? Si. Ok. Bo tambe ta asocia na Greenpeace na Hulanda como miembro? Si. Korekto, si. Kiko bo ta bo ta mira e problema kinan na Bonaire? Kon bo ta eksperensi'é? Mi ta eksperensi'é den sentido ku dies aña pasá mi a biba Hulanda, anto kada dos aña ongeveer mi tabata bin bèk Boneiru. Anto kada bia ku bin bèk Boneiru den kada un etapa asina bo ta ripará Kon kosnan kambia den stadnan asina? Debe mi ripará ku, por ehèmpel, koralnan bai atras, pero kon kayanan bira drùk, numbernan di outo di awo ki tin sinku sifra, ántes tabata kuater. Mi pasa den kunuku, ántes mi ta kòrda kon maishinan tabata largu, altu. Awo ki ta un par di hende aki aya tin maishi, si tin mes, nan hopi chikitu. Dus bo ta ripará tin hopi kos a kuminsá kambia, anto. No ta algo bon, anto mi sa mi ta kere hasi algo pa, como sa? Bo kere duna pa konsientisa, konsientisa hen, oké. Naar de rechter toe stappen is een optie. Maar men beweert altijd naar de rechter toe stappen is altijd, dat duurt zo lang. Dat als je, als je in 2030 klaarkomt met uitstellen van de zaak, in hoger beroep, naar Hoge Raad, cassatie, dat ondertussen we helemaal onder water zitten. Is politieke druk niet een betere optie? Allebei is nodig. Allebei. Dus wij denken dat je echt iets moet doen via de rechter. Maar dat ondertussen moeten wij ook zoveel mogelijk gesprekken voeren bij het OLB, in Den Haag, bij alle ministeries, om aandacht te vragen voor dit probleem en vooral een oplossing te vragen. Want ja, climate change is real and it's dangerous. Oké, het, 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 het staat voor de deur. Het staat voor de deur. Hoe, hoe staat het met de Kamerleden, onze volksvertegenwoordiger in de Tweede Kamer in Den Haag? Hoe staan zij tegen, in ieder geval de meerderheid? Ja. Want daar gaat het een, een beetje om. Als zij de druk opvoeren, ja. dan moet het kabinet wel gaan handelen. Waar wij heel blij mee zijn, is toen het rapport naar buiten kwam, waar eigenlijk in staat hoe het met Bonaire zal gaan, dat iedereen ervan is geschrokken en dat er nu ook wordt gevraagd om vanuit de Tweede Kamer om onderzoek naar alle eilanden. Omdat het natuurlijk niet alleen een probleem van Bonaire is, maar van alle eilanden. Dus dat is een eerste stap. Iedereen is wakker. Uh, maar wakker is niet genoeg. Hè. We moeten nu echt de druk opvoeren. En met we bedoel ik dan niet uh, Greenpeace in Amsterdam, maar we Gemeenschap. als Nederlanders en ook hier op Bonaire, we moeten samen de druk gaan opvoeren. Oké, okay. dus bo sa ke bay pone mas presion. Un di maneranan ta bay korte, e otro manera ta pone presion politico. Dus convence henter comunidad cu ta un derecho cu tin. Sí. Kiko boso a tuma komo akshon kaba na Boneiru, lòs for di informashon ku boso ta duna? Sí, bon, esei ta loke ku nos tin kuminsá kuné, pasobra hopi hende no ta komprondé e dikon eigenlik nos ta bezig bai korte. En bèrdat hopi hende puntra, pero dikon nos bai korte? Dikon ki, why is it so important? Anto esei ta e ko ku nos ta, nos tin kuminsá kuné, anto loke nos ta bezig kuné. Nos ta bezig mobilisá e komunidat, informá, konsientisá dor ku e tópiko ta un tópiko hopi nobo, anto hopi grandi. Bo por wak di diferente manera, pero e ta konektá na diferente. Kos. No ta solamente djis e pida di Bonaire bai bai awa. E topiko tin hopi efekto riba nos mes bida. Si, nos salú. Nos salú. Dus e no ta, hopi hende bisa, ai si, pero ta aki tantu aña ku ko, pero. Mi ta leu for mi bèd, for mi kama. Si, mi tin, juist. Anto mi a komprendé tambe sierto hendenan ka bisa si, pero mi tin otro preokupashonnan tambe ku mi no por bai wòri ku esei. Pero si bo no wòri ku esei, e ta kousa mas preokupashon pa e preokupashon ku bo tin kaba. Ma komo leu? Dus, mi sa si bo ke. Sí. Bo tin ku pensa den manera ku e krisis di klima, dus climate change, ta, komo sa, het maakt het erger, dus en. Ta hasi pió? Ta hasi pió diferente problemanan sosial ku ta eksistí kaba. Oké. Si bo pensa ku, por ehèmpel, mi bisa. Mas calor bira, mas nos ta mira ripará cu orkan a bin mas cerca. Nos ta buiten de orkan belt, algo cu no ta normal pa aki banda. Si bo tin un cas di beton, bon dak, bo bisa, orkan a bin, Mi ta proteha. Mi ta proteha. Pero si bo tin un cas tra di palo cu bo dak di zink, cu bo cu bo tuma dos, E chance grandi ta cu e ta disparsé. Anto si bo perde bo cas, ata bo, bo tin mas mas problema. Anto asina cu e cos sigui bay, sigui bay. Dus. I el a bisa ku kos tambe pa bo salú mes tambe. Mas kalor bira hende grandi ku su problemanan di. Dus eigenlijk climate change eigenlijk aggravate diferente. E ta empeorisá henter e situashon. Henter e situashon. Anto ta besei ta di link ku diferente otro problema sosial ku ta e kaba. Is de dagvaarding al uitgegaan? Nee, nog niet. Dus we zijn nu nog heel druk daarmee bezig. We zijn ook met heel veel Bonaireanen aan het praten van hoe doen we dat nou op een goede manier? En wat gaat er nou precies in staan dat het ook goed is voor de mensen hier? We zijn ook bezig nog bijvoorbeeld, we hopen dat de Arctic Sunrise, ons, een van onze schepen, naar Bonaire kan komen. Om mensen het verhaal nog meer te gaan vertellen. Hoe heet het? Een van onze schepen, de Arctic Sunrise. Die dus op, op, de, op zee vaart. Jazeker. En, en hopen dat hij hier naartoe komt. En dan willen we een open boot organiseren. Dat mensen daar het verhaal kunnen horen wat er aan de hand is. Oh. Um, en dan op een gegeven moment zullen we inderdaad uh, naar de rechter gaan. Oké, okay. en wie, je, je zei natuurlijk, het is maatschappelijk breed. Wie, met wie praten jullie? Natuurlijk, zij heeft net gezegd, ze, hebben, ze geven infoavonden, ze hebben infoavonden ja. al georganiseerd. Sí. Dat was twee jaar. Ah, sí, no, so, hebben jullie nu weer Ja, vorig jaar hebben we, als ik kan antwoorden, um, aña pasado nos a organizado diferente cosas. Ja. Ayera pa casualidad nos tabata tin un strategie middag cu nos a invita algun gewoon Stakeholders, persona, ja, sí. Ah, no, perdón, no, persona, losse gewoon burgers, losse ja. mensen, burgers, diferente edad, foi mucha te cu grandi, nos a tin un merdia hunto cu nan, anto cu nos a pasa riba diferente ideanan, nos a duna nan presentacion, kico nos a haci, nos a sinta hunto cu nan, nos paso e intencion ta pa nos cu Boneiru, nos ku hendenan huntu nos por krea ideanan, oke, kiko nos por hasi, kon nos por protehá Boneiru, kon nos por bai Hulanda, kiko. Dus nos a hasi esei henter atardi, ayera nos a ta dies or pa sinku or, nos a tin e workshop ei ku algun hendenan di Boneiru, anto e siman aki tambe nos a bai sigui ku algun natuurorganisaties i tambe nos mes ku nos mes. Dus nos a bezig tur e dianan aki papiando aktivamente Stakeholders. ku e stakeholdersnan tambe. Anto souiso manera Andy di In het voorjaar nos lo tin mas actividadnan, entre otro e bargo, entre otro someren. Anto in de najaar nos lo bay haci e dagvaarding. Anto tussendoor nos lo tin diferente actividad mas pa sigui informa. Pasobra nos ta sinti cu e pueblo tin mester informacion, anto nan ta sigui pidi pregunta. Dus falta hopi concientisacion ainda. Een zusterorganisatie maatschappelijk op Bonaire, Unkobon, die dus zich meer bezighoudt met het bestaanszekerheid van de mensen, die heeft goed gebruik gemaakt dat er in aantocht zijn de verkiezingen. Op 15 maart zijn er verkiezingen op Bonaire. En ze hebben dus alle politieke partijen aangeschreven met twee vragen. Zijn jullie voor het vaststellen van een sociaal minimum? En twee, steunen jullie de rechtszaak van Unkobon tegen de staat? Ik weet niet of jullie daar krans van dragen. Ik heb ze gesproken. Oké, okay, jullie hebben ze gesproken. Gaan jullie, dat, gaan jullie ook daar uh, gebruik van maken nu? Dat de, omdat de partijen die dus nu dingen om het, dit volk te vertegenwoordigen... Om daar hun ook daarop attent te maken van dit probleem? Nee, dat, gaan we nu op, dat is nu niet het plan. Dat hebben we niet nog bedacht om dat te doen. Het is wel een heel goed idee, vind ik, van Unkobon. Wat wij nu vooral aan het doen zijn, is met gewone Bonaireanen praten. Wat leeft er? Wat moet er gebeuren? Waar heb je zorgen over? Wil je met ons meedoen? Kun je met ons meedoen? Dat is waar wij nu mee bezig zijn. We praten wel met de politiek, maar we zijn niet een politieke organisatie. We willen met mensen praten en dat zijn we nu aan het doen. De stap die ze gedaan hebben om, hoe heet die meneer, oud-politicus aan te stellen voor de tafel, de klimaat. Ed Nijpels, ja. Hoe is dat bij jullie aangekomen? Nou, ik was erbij. Okay. Ik was erbij en wat kan ik zeggen? Het ging goed. Ik zie dat ik zie dat de interesse er is. Het is goed dat de interesse is, dat het een beetje... het leeft. Zie, het leeft. Dus begint dat te leven. Het begint te leven, dat er mensen een beetje... Oké, okay, we're gonna do something. Dus maar we hopen wel dat ze die plannen, dat ze de mensen bijtrekken. Dus pa, dan, whatever idee, plan, klimaattafel en binkunen, pa kora, incluir en dan denken. Men no pone, oké, dit wordt het, en dus zingen papia con nos. Dus is dat de hoop importante então. No solamente decisión den e klimaattafel, pero con een klimaattafel moet worden formado. Dus het hele proceso envolviendo een lokaal di Bonaire tambe. Dus het proceso, aan de orde klimaattafel tijd tambe, que tu vai. Bo sabi sa nai zeker? Si, si, si. Ami si. Na Holanda y mi na bisa na. Oké, dat is goed. Je hebt een paar goeie ertussen. Zeker weten. Dat is een bijter erin. Oké, dus bij jullie, en hoe coördineren jullie dat nu tussen Nederland en hier? Dus jullie en de groep. Nou, de luisteraar kan het niet zien, maar Meralni is... natuurlijk. Oh, natuurlijk. Die is het hele jaar hier. We zijn ook regelmatig met een team. Sommige mensen blijven dan 4 maanden, sommigen blijven 2 maanden. Dus we zorgen gewoon dat we zoveel mogelijk hier zijn om contact te hebben met alle stakeholders en met alle mensen. Dus zo proberen we dat op te lossen. Is de, naar jouw mening, naar jouw inschatting, voldoende bewustwording wereldbreed over dit problematiek? Ik denk in heel veel plaatsen in de wereld wel. Ik denk ook dat er heel veel plekken op de aarde zijn. Of alleen maar bij die plekken waar de mensen het slachtoffer zijn geworden. Nou, en soms zelfs daar niet. Hè. Dus als ik naar Bonaire kijk. Ik denk dat Bonaire, hè, dat laat dat onderzoek zien, dus het slachtoffer gaat worden. Ja. Maar dat mensen hier ook met andere zorgen kampen. En met armoede en met heel veel andere problemen. Mm-hmm. En dat climate change niet het allerbelangrijkste voor ze is. Omdat het niet morgen is of vanavond, maar het duurt nog eventjes. Ja. Maar het staat op de stoep, het komt eraan. Dus nee, ik denk niet dat we aware genoeg zijn en dat daar nog wel iets in kan verbeteren. Oké. Is er onderzoek gedaan, volgens jouw weten, internationaal gezien, misschien rond Bonaire nog niet, dat er een direct gevolg, oorzaak-gevolg bestaat tussen de climate change en de visschaarste in de zee? Ja, maar dan gerelateerd aan via het koraal. Dus als het zeewater warmer wordt, dan sterft het koraal af. Mm-hmm. Hoe warmer het wordt, hoe harder die sterfte gaat. Ja, en dan verdwijnt ook de vis. En dan verdwijnt dus ook de vis die op je bord ligt. Okay. Dus dat verband is heel duidelijk. Ja. En dan maar ook met betrekking tot diepzeevissen? Je hebt het nu meer over koraalvissen. Maar ik heb het nu vooral over koraalvissen. En dat andere durf ik nu niet te beweren. Dat zou ik moeten nazoeken. Oké, ja. Maar dat zou eventueel wel kunnen bestaan. Je weet gewoon dat voor de biodiversiteit, de natuur, ongelooflijk lijdt onder klimaatverandering. Ja. Mm. Ja. Nou... Wat staat nu op jullie bord? Je blijft hoe lang hier? Jij? Ik ga vanavond weer terug, maar het team blijft hier. Ja. En wat hebben jullie toch? Wat zijn jullie directe plannen voor deze komende dagen, de komende weken? Ja. Dus Jaluna nos zien een encuentro también con diferente organisaties in het maatschappelijk middenveld. Mm-hmm. Dus wij zijn intern también seguir. Als je corda invitación. Seguir ontwikkelen más. Mm-hmm. Nos invitan a sí. Nos está open también para también para vooral com jovens na Bonaire. Dus nos que tem também mais family e jovens dus we bisa mane Michela algo sa mandamos un bericht via Instagram, via Facebook. A mi plus maar nosotros sin ¿Cuándo vos encuentro de esta Luna? No me acuerdo Ah, no, ki sitio. pero ese ma- Djaluna ta un encuentro Será. será. Sí? Ah, será. Será, sí. Dus ku e organisashonnan. Pero nos ta ei gewoon ketu Ah, maar bai. comprende, Nos normaal dia. ta Dus si no bo bisa manera, ey, djabièrnè por ta mi tin un ratu, mi ke papia ku bo un ratu, laga sa. Por ta nos wak, por ta mirando pa bai, por ta algu pa bai. Si bo bisa, Mi lo ke bisa algu pero mi no tin auto pa bin, pero mi ta ei na sentro di bario, mi biba pegá ku ki banda, laga nos por nos por move, nos por papia, sí, nos por regla algu. Abo ta bai keda na Boneiru un par di tempu? No, ami ta ei dos siman mas, pero despues mi mester bai bek Hulanda paso einan tambe tin mas trabou ku mi mester I sigui. bo ta studia den studi ke tu bai? No, no, mi ta trahando ora aki. Trahando? Sí, si ta riba e klima mi ta duna un chènse bo, sí. No. No, no ta riba e tema aki. No, oké, e digo jou despues. Ik dacht, ik dacht dat het over het thema gebeld werd. No, dus abo ta keda un par di dia mas tambe, bo ta bai bek. Sigui. Na Holanda. Si. Si? Danki man. Er is een inbel over het thema, leuk. Oyente papia bo. Hola, hola. Oyente papia bo. Hallo. Bon tardi. Sí, papia bo. Dak Robert, mi ta kere hasi un pregunta na e meneer di Greenpeace. Bopec a sera no? Awor nan ta bezig pa purbando pa habri Bopec. Kon nan, kon Greenpeace ta para tegenover di habrida di un nieuwe fossiele opslagplaats? Goed. De vraag is, waar gaat het in? De vraag is, Bopec is, is failliet gegaan, dus ligt nu dicht. Olieopslag. Olie, door, doorvoer. Men is bezig te proberen te openen, althans de wens daartoe bestaat. Hoe staat zo'n Greenpeace tegenover zo'n project? Ja, wij, eh, kijk, ik weet niet alle details van wat er hier allemaal speelt, maar wij zijn niet voor fossiele brandstoffen. Dus wij moeten zo snel mogelijk af van, de, van, van fossiel. Uh, wereldwijd. Uh, we hebben ook hele grote discussies over gas in Nederland, waar nog steeds naar gezocht wordt. Dus uh, we moeten zo snel mogelijk in de hele wereld ervan af. Uh, dus ook denk ik hier in Bonaire, ja. ja. Dus je, principieel zou je zeggen, principieel, geen voorstander van? Principieel wel. En dan zou, je, zou ik heel specifiek moeten kijken hier in Bonaire... hoe het hier dan zit en of je het hier bijvoorbeeld nog een tijdje nodig hebt... omdat uh, uh, het een eiland is dat helemaal zelfvoorzienend is. Maar principieel zeggen we, we moeten er vanaf. En dat zegt ook alle wetenschappers. Je moet zo snel mogelijk stoppen met fossiele brandstoffen. Oké. Okay. Die was? Oké. Okay. Nou, en er zijn duurzame manieren, hè? Ja, ja. Mm. Dat moet wel zeggen. Sí, so tin, tin, tin a kaba. Er zijn al duurzame oplossingen dat wereldwijd kan gebeuren en gebruiken. Dus In Bonaire sigur. Bonaire ook. We hebben wind, we hebben zon, we hebben, we have, we have everything. Ja, die, die, dus, dus we hoeven niet uh, toe te leggen op, op fossielen. Maar ja. inderdaad, misschien een transitieperiode. Ja, probeer, probeer zo duurzaam mogelijk. Mogelijk te maken. En de mensahe worden mencionado, pero si bo pensa tambe, eigenlijk nos hopi dependiente di fossiel. Awor aki. Si, awor aki. Si bo pensa kuantu hende mester, si bo tin auto, mester kore auto pa bira un kaminda. Si bo tin, por ehèmpel, openbaar vervoer ku ta kore riba solar òf algu asina, bo por yuda hopi hende pega kaminda mester yega. Tanten, mesun momento, redusí kuantu auto tin riba kaya, redusí kuantu CO2 tin. Dus, e oplossingen por sigui, tin un trickle down effect ku por sigui bai mas den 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 pueblo zeg maar. Correcto, maar e ta na beneficio di pueblo. Sí. Y e ta esey ta e idea. Sí. No ta pa si vervelo. No. Ta pa bira miho. Sí, pasobra no ta como di cu por ta eng si nos bisa mane, no, mañan tur hende mester stop, tur hende mester stop cu No ta asina tampoco. No ta bay zomaar. Dus mester tin solucionnan cu por facilita e transitie. Sí, no si un llamado mas. Oyente bo Dania. Aha, si mi ke hasi un djis un un pregunta, por ta ora ta purba pa hasi e konsientisashon ku e pueblo, nos ta un pueblo kulturalmente mirá tambe ku gusta muzik, anto un manera ku por yega tòg pa konsientisá lo ta bon pa kisas organisá kontesta entre gruponan, sea ta ku kanto krioyo, Anto duna nan e tópiko, laga nan brainstorm, anto e tin por wak kiko en bèrdat ta relevante ku ke keda informá na nos komo pueblo pa asina bin un konsientisashon mas amplio. Anto tambe mi ta kere via skol, pintamentu, kompetensia ke men hasié algu ku e por drenta mas fásil den e pueblo ku e pueblo tambe por tin algu di di obi dje. Esei ta solamente a pasa den mi mente. Un Gewoon sugerensia. teniendo kuenta ora bo analisá e doelgroep ku ta nos Boneiru kinan. Kòrda e muzik tambe ta den. Ja. Tin ora hopi skibin ta bai. Esei ta otro mentalidat, pero hasi un kompetensia Dan, di duidelijk. di kanto. Ya kanto di klima, kanto di di kambio di klima. Festival. Danki, danki. Hopi bunita. Danki Shaila. Danki. Ze geeft een, een tip om ook de cultuur te gebruiken als, Ja. dus als muziek, eh, onderwijs. Ja, een soort tentoonstelling over klimaat, over competentie. Als ze liedjes schrijven, tekeningen, mooi kinderen idee. tekeningen maken. Zullen we Dat het zeker meer meenemen. binnenkomt, Ja. meer gaat leven bij de mensen. Ja, dankjewel voor de idee. Ja. Zullen we zeker meenemen. Nou, jullie hebben dus nu de laatste kans om een boodschap door te geven aan de Ja, de misschien luisteraar. mag ik dat eh, Ja. gebruiken. Kijk, Jullie mogen, mogen allemaal. Er wordt wel eens, de afgelopen week heb ik dus met heel veel mensen gepraat. En dan zeggen mensen, maar komen jullie ons dan helpen hiermee? En dan geef ik een beetje een gek antwoord. Eh, nee, we, wij kunnen jullie niet helpen. Wij, willen, wij zijn hier om samen te werken. Als wij samen gaan werken, vanuit het, het kantoor in Amsterdam, dicht bij Den Haag... en dan hier de mensen dicht bij het OLB en eh, het het gaat om hier. Als wij samenwerken, dan kunnen we het veranderen. Eh, maar we kunnen dat niet alleen. Dus Je- we kunnen hier niet met gekruiste armen blijven zitten Wij en komen, denken dat het dus wij verandert. komen niet helpen, maar we komen samenwerken. Heel mooi. Dankjewel. Di mi parti, mi kier gewoon invita tur hende pa sigui informa boso mes tocante topico. Mi sa cu ta un topico eh, moeilijk, pero mi kier traha y nos kier traha hunto cu boso, nos kier traha hunto, pa hunto nos por yega na un solucion pa nos Boneiro y pa nos mes. Um, di mi parti, mi ke duna na pueblo boneriano ku boso no ta boso so. Tin hopi yu di Boneiru na Hulanda, tin hopi yu Caribense na Hulanda, nos tambe tei, diaspora tei. Dus si boso laga tende kinan ku tin algo speel, nos por tuma e stem, nos por um, versterk boso stem na Hulanda tambe. Dus tin moveshon einan tambe. Dus sigui, laga sa ku boso tei. Hopi bon, ik wens jullie veel, veel succes. Dankjewel. En je weet, de deuren staan open, mochten jullie de toekomst nog nodig hebben. Dank je. Van de mensen. Toekomst Dank bon, bon weekend. Dank je. Fijne terugreis. Dank u wel. Ja, dankjewel. Esei tabata delegashon di Greenpeace tantu di Hulanda komo esun di Boneiru ku a duna mas informashon tokante e menasa real di kambio di klima ku ta para manera nan a bisa riba stupi. En drenta nos kas ainda pero ta riba stupi ei pues nos mester kuminsá prepará p'e. Ku esaki tambe nos ta switch over bai riba nos programa normal ku ta Bully, hisa bo ta. Ta manda un kantidat di kos pa mi draai aki. Ban. Mi ta draai nan, anto e ta splika. Bully, programa ta di bo, splika. Awel, lastima mi por ta drenta laatste den e programa cu e video cu mi a manda, pero mi bole mi bole manda otro mas. Ta unda nos ta aki? Si, awe nos ta den Tera Cora mi kere, so mi ta mira oke, so mi ta papia. Aki nan ta, si, aki ta. Ok. Si, den e dushi bario di Tera Cora dimi. E lo siguiente, esun prome cu mi manda tabata di Caya Abelino Cecilia. Ami ta mira pa hende. I ami ta un boneriano ku mira pa e hende. No bisa kurason pa hende, anto un ta atendé pa hende. Ami si ta mira pa e hende, anto mi ta wak. Pasobra un peloton mester por kana trankil ora outo pasa, pa outo pa outo por kore trankil den su kaminda, ke ni subi den kaminda pa stroba tráfiko. Esei ta unu di eseinan mi manda eseinan, i mi ta kontentu ku ora ku mi bisa nan tòg nan a tuma atenshon pa bin kuminsá den esun di kaya Abelino Cecilia. Pero esun di kaya Tera Kòrá i bo ta mira klaramente ku nan a disdrecha e bòrt pa e outonan por mira, anto Laga sobranan keda para manera nada no por pasa cu hendenan tin sigui cana den camina pa auto da trapa nan, pa problema pa nos. Y bana y tin un bana di cas di Yan Yan aya cu tin palo ta tira den camina cu bo core cu auto manera un bus bo ta rasca tur bo bus of bo tin hala den otro camina pa esnan tambe cosa. Pegá ku kai mi mina, tin un palo di lus tambe ku bo miren, a para kasimente den kaminda, si bo kana den kaminda, den kant di kaminda, bo si kana kant di kaminda, bo tin ku subi den kaminda i sa stroba e outo òf outo ta dal bo si bo kana nan. Eseinan tur ta e atenshon ku mi duna pa gobièrnu mira i pa nan pone un solushon p'e. I un gobièrnu mester traha pa pueblo, no pa no pa otro hende. Bo komprende? Esei ami ami a bringa p'e, ami a bringa pa Boneiru. Hopi bon. Bon? Hopi bon. Danki. Sí. Mi ta aprecia inmenso como un ciudadano. No, no, segun e ta papia, segun e video ta pasando, mi ta aprecia enormemente cu un ciudadano ta biba consciente y esun cu ta kere cu Bruni ta hacié pasobra e ta critica gobierno, no yama mes bisa, pasobra ta un hende bobo e hende ta. Un ciudadano cu un sentido civico, si e ta mira situacionnan di peliger, Situashonnan indeseá, situashonnan ku e por duna un kontribushon pa yuda, laga e pa pas'é serka nos i ohalá gobernantenan serio, madurá, tuma nota i remediá situashon. Nos tin oyente na lia. Dachi, bon tardi. Bon tardi. Konta ku bo ku Feliciano. Dal bai. I na bo radio oyentenan tambe. Oh, mi a jammer ku mi a chance di drenta prome ku e meneer ku e Ah, si. e otro hoben ku e juffrouw ta tei. Pasobra mi ta kere duna mi remarke riba e lokual ku nan a trese dilanti. Mi ta kere nan ta referi na e parti zuid di Boneiru ku aki Si. 150 aña No. si no duna atenshon e lo bai bo e awa, no? E raport ta bisa aki el a e ta aki 50 aña. No, 50. Awel bon. Lo siguiente, pasobra mi ta tende meneer ta bisa ku nan ta bai korte Sí. ku gobièrnu, ku di Hulanda tòg? Sí. Oke, ta nan derecho pa hasi esei, pero tòg ami ta kere ku e investigashon ei nan mester a duna gobièrnu di Boneiru e, anto pa e bai hasi kaso di dje. Mi ta kere ku gobièrnu, kua gobièrnu ku sinta awor aki Tin ku bai duna atenshon na e bisa e e sondeo ku awor hasi, anto e problema ku awor presentá riba mesa ei. Anto nan komo gobièrnu tin ku aserká gobièrnu di Hulanda pa duna ayudo pa yega na un solushon. Nos sa bon bon ku Hulanda ta eksperto grandi riba trahamentu di dijk, traha isla den laman ku kos nei. Nan tin sufisiente visa finansieramente sèn ku por hinka den un proyekto asina anto pa yuda nos kuné. Ami kere ta den e direkshon ei nos tin ku bai paso si Hulanda por duna un kantidat grandi di sèn na otro paisnan pa desaroyo, ontwikkelingsfonden ku nan ta duna pa desaroyo, esaki Ta un desaroyo sigur ku nan por finansiá, anto e kos ei on the long run lo bai duna un inyekshon na nos ekonomia tambe, paso lo tin bai lo tin trabou riba un término strukturalmente basta largu pa pa traha riba dje. P'esei ami kere ku ta Gobierno, e gobiernonan cu sinta awor aki tur tin cu duna atencion na e problema ey, anto acerca e Hulanda pa yuda nos cune, pasobra mi kere cu na mi opinion bo tin cu traha dijk pa proteha e awa cu lo si no duna atencion na dje cu lo bay subi riba e isla bini paden. Ya. Danki pa bo kontribushon. Un remarke chikí mi tin, ta dos trayektonan ta kana. E trayekto di korte, pero nan ta kana e trayekto polítiko tambe. Dus nan ta purba ku preshon di organisashonnan, di komunidat tantu aki komo na Hulanda, di influensiá e mundu polítiko, e mundu di gobièrnu, pa duna atenshon. I kòrda bon, no ta solamente dijk. E dijk ta pa wanta e awa ku ta subi, pero e problema ta mas amplio. E problema ta ku si e awa di oseano ta kenta bira kayente, e ta mata koral tambe. Dus anto esei ku dijk bon ta yud'é. Dus tin mas medida ku mester tuma pa protehá nos kontra e menasa i e konsekuensianan negativo di kambio di klima. Oyente bo ta nia? Nochi bon tardi, Eva Zaragoza. Dal bai. Ya, tende, ami tambe ta kere ku nan mester kuminsá hasi esfuerso Pa kuminsá traha dijk òf duin, mi sa ta kua di nan nan ta traha, Hulanda ta spesialisá den esei. Pero mi dis komo ke esei ta ta tópiko den programa, mi di laga mi bai over di esei. Pero loke ku mi ker a bisa no, pasobra ta turno liber tòg? Sí, sí, dal bai. Oké. Pa mi bin bèk riba e kurason pa hende, esei ta un lema ku UPB a saka, pero nan no a kaba e zin kompleto, pasobra e ta kurason. Pa hende ku ta duna nan plaka pa nan kumpra otro hende nan voto. E kurason ei nan tin ke men di tende bon kon e kos ta. Kurason p'e hende ku ta duna nan plaka pa nan kumpra otro hende nan voto. Esei ta e lema di bon kurason. No kurason pa hende, pa nos tur hende individual na Bonaire aki, òf en general. Pero nan kurason ta pa e hendenan ku ta sponsor nan, mihó bisá, anto pa nan tambe sponsor hendenan ku ta bai vota pa nan. Pero e biaha aki nochi, kiko ku nan ke nan hasi bula riba kai abou, nan ta kai riba rudia, nan ta bai kai e biaha aki. Ah, bo. Pasa un felis atardi. Awor, bo sa ki mi ta gosa? Awe tabata skibi yama Betty danki. Dico Betty masha masha danki cu bo ta haciendo propaganda pa e partidonan. Tin manera un tendencia cu e en bes di e hendenan bisa kico nan partido ta bay haci pa cumpra voto, nan ta dal esunnan otro basha abou poniendo e otronan completamente cada bia den luz, bo ta corda nan e ora, oyente bo ta lia, bo ta corda cu nan tey, oyente bo ta lia. Si, dal bay, sap. Nochi bon tardi, papiando cu sap. Dal bay. Bo ta kere ena ki tin turismo na pechu? Mi no por kere, Nochi. Ah? Ki a pasa Bo sa dicon? Mi ta habi den koral, mi ta mira tanki di despresion temporalmente será. Kor bo ta 75,2% di di turismo ta buceador. Ta komportá. Ku Diego van der Vaart a baha ku penshon, no ta haña un dòkter. Danki, mi ta tende di bo. Bo komprendé. Ta parse ku e tanki di dekompreshon ta será òf no ta for di uso, pasobra no tin un dòkter pa atendé. Pero ya, mi no sa ku esei ta. Ta gobierno su falta ta esey si. Pero si tur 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 cos ta den man di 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 e mesun hende ey. Si ta ta si mi sa mi sa ta ken ta ta esun cu ta responsabel pa e decompresi ta pero mi amigo Alipio mi si laga pone papia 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 pasobra mi tin cu duna amigo Alipio tambe un contesta como bay busca p'e oyente bo ta lia. Si ta Santana si mi kier trece lo siguiente delante Bo ta corda que mi a bin a bo programa y mi a bisa que mi taba un tiki desapunta con a bai con e agrupacion de Asodobo, la Asociacion de Dominicanos, Sí. donde mi queria mira que bin la disposicion de cierto persona dentro en comunidad pa formar plancha y bin un eleccion. Anto mi a bisa en aquel entonces que si no ta salí ningun hende, a mi taba dispuesto de salí delante, pero esai ta un realidad. Correcto. Anto awe mi ta bisa mi ta hopi contento que mi ta mira que tin do plancha forma en e momento akinan pa tin un eleccion djadomingo awo. Anto esai ta hacerme contento que bo ta mira que sea cual del directiva que ta bin o del grupo que ta bin, que nan por traha Pa ora einan manera estaba estipulá donde komunidat di afó komo inmigrante residente en komunidat por integrá hopi mehor, de hacer aktividat hopi mehor, ora ke komunidat boneriano tin aktividat por regresá de nobo donde bo ta mira sierto grupo ke ta bende kominda, ke nan ta partisipá en bailenan konhuntamente kon e kultura boneriano. Anto esai ta hacerme contento que djadomingo awor tin un directiva elegí pa e comunidad dominicano dentro de comunidad boneriano. Esai mi ta bisa demasiado danki a tur e persona que a pone la disposicion pa forma su plancha y mi ta kere que comunidad de inmigrante dominicano tin que aprovecha de oportunidad kinan y bin Elegí lel directiva que nan ta mira que ta bon pa nan. Okay. Y e otro punto ta que mi ke menciona nochi que ta algo muy importante y mi no taba cansa tante mi tin rosea de bisa esaki. Mi taba bisa esaki a tur inmigrante, a tur nacionalidad. Gobierno tin que poner un maneho de inmigracion. Dicon esaki ta importante pa Boneiru su comunidad? Porque ora eynan Gobierno ta crea un mecanismo con Holanda pa protege e trabajo y salvaguardiar que tur hende que ta vivi dentro e comunidad, incluyendo e boneriano, bo ta proteger, bo ta proteger su trabou. Anto en e momento ayi con inmigrante tin que bin un plataforma que por coordinar que hende que bin di afo Tin que afiliá un sindicato y ora ahí que el sindicato por velar por el bienestar y el derecho que el trabajador tin en el momento ainan. Ke men, si un boneriano en un funcion ta gana dies dólar, e mismo funcion del profesional que ta bin di afó tin que pagarle el doño de trabajo e dies dólar. Y p'esa ahí el sindicato mi ta urgi a tur hente pa ora que esaki ta sucede, que bin un maneho asina aki, pa apoyar y afiliar un sindicato. Y, y Angele, nan no tin que espera que esaki ta sucede. No. Mi ta kere que desde ahora final nan tin que comenza a afiliar y donarle al sindicato el poder que el sindicato mester pa esaki ta un realidad pa e comunidad. Sí. Mientras mas organiza anoche ta e comunidad akinan, mas fuerza e comunidad aki ta toma. Sigur, sigur. Danki. E di e promé mi ta felisitá si Asodobo logra haña su direktiva. E di dos, un ta mester warda e maneho. Fe awor aki si e trahadó imigrante ta organisá e por yuda nos, sindikalismo, no ta mester ta mi pasobra mi ta bai keda pa semper den sindikalismo, pero sindikalismo komo entidat pa para abuso i eksplotashon di imigrantenan. Paso ta un realidat. Nan ta wòrdu eksplotá, nan ta wòrdu abusá i ta usa nan pa nan duna trabou mas barata ku lokual lei ta permití. I nan miedu ta intimidá nan pa bisa nan manda nan bèk nan pais, ta pone ku nan ta traha bou di preis, ta pone tambe ora ei ku e trahadó lokal Ta haña manera un un enemistad contra e nan, pasobra e ta kere cu ta nan ta kita su pan fe di dje, anto ta nan tambe mester sòru pa yuda. Sí, pero si gobierno no ta controla e e trahador tambe mester defende su mes, ta manera manera hende a bisa, pero e uni su mes den un sindicato no, e tin cu uni su mes den un sindicato, e sindicato ta sali na su derechi, pero si bo no. Si bo no sa, ami no sa bo doló. Si bo bai dòkter bo e bisa bo tin doló, en sa ke tin apèndis. Oyente na liña? Mi tin boy na liña. Dal bai. Mi tin muchu tempu mas. Bon, bon, ba bai, dal bai. Sea, sea, ta mi mes tende ke pa kaba sera e asuntu ke ku gobièrnu ku ku votamentu no. Wak, nos tin gobièrnu, nos tin polítiko, nos tin hendenan ku ta sinta den gobièrnu ku tin ku duna servisio. Pero e problema ta ku nan no ke hasi nèt nèt nada, un ko nan ta biba pensa riba sèn ku nan por haña sèn pa ya pa biba ku nan Boneiru bai sinta den kantor ku titulo, ku kòmpiuter, ku bòshi pampel, ku ya ku uniform masha bunita, outonan masha bunita. Anto e tristesa ta e pueblo tin ku traha tur dia paga impuesto pa finansiá henter e tipo di hende pa nan por biba riba e isla aki. Awor mi idea ta no, nos mester kuminsá reorganisá nos teritorio di Boneiru aki pasobra ya mi ta tene kuenta di imigrante pero hende no ta komprendé kiko ta imigrante. Imigrante ta un hende ku ya ku ta biba na Boneiru la la integrá den nos sistema di biba kaba. E tin tur derecho ku nos tin komo boneriano, komo hulandes, loke sea. Ta un hende ka integrá. Ta p'esei nan ta bisa e palabra inmigrante. Bon, La dal bai, bin dal pa su bai. pais, la drenta kinan, el a drenta kinan komo estranhero, Pero bai, pero bai riba bo el kos, wòrdu no, no bira, no bira, legalisá. bai El a riba bo wòrdu solushon. legalisá. Ta, esei nan yama inmigrante. Legu mas esei. Bai riba e solushon ku bo ta bon bezig kuné. Kiko mester hasi pa reorganisá? Nos tin ku reorganisá nos teritorio di Boneiru. Wak, e koko nos tin ku kuminsá hasi, pone tur hende kuminsá produsí, traha pa pa nan haña sèn. No bai sinta lèn riba plaka di belasting ku gobièrnu ku polítiko. Tur hende produsí, anto na final di dia nos ta wak kiko nan a produsí, anto ora e pan por subi riba mesa pa nan tur, anto siña bira independiente. Oke? Oke. Danki boy. Ta masha bon conseho pa pa tur hende cu traha pa cu nan sèn. No bay sinta cobra sin traha. Esey ta boy su mensahe, traha duro, bo ta haña bo sèn, bo ta cria bo mes, cria bo famia, bo ta bira independiente. No sinta man crusa sin produci nada. Si, dal bay. No, no mi tende oyente. Oy, oyente bo ta na liña? Tin tin algo? Dal bay. Oyente. Dal bay. Al, alo. Dal bay. Ah, nochi tende, un kos ku mi ta turbia, mi ta papia riba e topiko aki, tokante di un organisashon pa yuda nos hendenan aki na Boneiru. Pasobra bo sa kiko, nos hendenan no tin rèspèt. Mi ke nan tin respet pa otro. Ja. Ate kos ki ta hasi hopi daño aki na Boneiru. Ja. Anto mi ta punta dikon e gobièrnunan kua kua ku e sea ku sinta ku nan por organisá e hendenan. Kon? Kon bo tende Eri Ibi? E e respet no ta kuminsá den kas di un tata ku un mama ku su yunan. Bo, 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 si bo bai pidi gobierno siña bo respet, ta dictadura e ta bira. E ta manda, No, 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 e ta no, manda no. saca polis bin cohe bo bai cune bon ke. No, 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 si tende. Kora bon, tur mucha ku nan se, eh, ora ku nan bira grandi, nan mester bai skol pa nan siña. Awel. Awel, mi ta puntra, dikon no por duna nan un edukashon pa ora ku nan ta birando grandi anto ku nan por drenta den un komunidat ku rèspèt i ku nan ku por trese e isla aki den un bon bida, no den un bida di mata Sí, pero otro, ken, ken bo ke vinga pa hasi otro. esei? Abdif. Ken bo ke pa hasié? Ta, pa, mi ta bolbe ripití, edukashon di hende ta kuminsá na kas den e kuater murayanan. Te e tata ku mama ta siña bo kumindá hende, yama hende ayo, yama hende bonochi, kumindá hende ku rèspèt. Mi, mi, ami por siña bo rèspèt. Ta bo, ta bo komo hende tin ku komprondé ku bo mester respetá otro. Si bo no ke respetá hende, ki mi hasi ku bo? Mata bo? Abuelo, Keito, nochi úniko kos ku mi por duna un kontesta, laga nan sigui bai, pasobra un kos ku lo para bira aki na un par di aña, Ku lo bin destrukshon masha Ma bo tin maroso. rason. Ta ta di Sanger lo lamentá. drama riba e isla aki. Ma ta di Anto lamentá, pero mi por ami por pidi gobièrnu Si, si un si, hende si. rèspèt. Ok, no, si tende, mi ta tende bo ta bisa tambe, no, ku dilanti mi stupi di kas tin problema. Si. Aki mi sa ki bo ta bisa, aki sinkuenta aña. Of ataki mi sa cuanto aña. No, ta e e cambio di clima. Climate change. Sí, e ta e ta Ok. pará den porta di bo cas. Sí. Unico cos cu nera nan ta bisa hende nan tin catino peor aki pasobra nan ta problema cu pobresa, nan falta trabou, etcetera. Pero e problema ei tei, enton e ta yega poco poco e ta drentando nos cas. Awor tende ki nochi. Si ku tin un problema asina ei, ami ta haña ku ya nos mester a kuminsá prepará No ta kaba. esei nan ta hasiendo no. Sí, pero bo no ta sinti el e. Ya. E problema, bo no ta sinti el ku tin un un kuminsamentu. No ta papia ni ku e pueblo. Ya. Awor, awor e mucha hóbennan a kuminsá ta bin dilanti. Danki, Joey. Poko poko nan ta bin. No si si. Punto. Ok, danki pa bo programa. Danki. Danki, Si, danki. Alipio. Alipio a puntra mi dia ku e tanki matrimonio, m'a bin hasi mi huiswerk i m'a logra haña e kontrakto di intenshon ku a wòrdu firmá entre Gobièrnu di Boneiru, firmá dor di señor James Kroon komo OLB, na nòmber di Edison Reina, na nòmber di Bonaire Builders dor di señor De Jong, na nòmber di un banko lokal dor di e direktor dje banko i na nòmber di un ofisina di notario. Anto pa loke ta trata infrastruktura, e kontrakt ta bisa lo siguiente, ku nan ta deklará ku Bonaire Builders ta tuma pa su kuenta i riesgo pa hasi e parsela bourijp, e ta hasié kla pa bo traha kas riba dje i e ta nivelá e tereno pa asina sòru pa tin un bon desagwe konforme un plan di desagwe ku OLB ainda mester aprobá. Esei ta e parti dos ku ta na responsabilidat di Bonaire Builders. Anto na punto seis e ta bisa ku e sobrá infrastruktura bou di kua no limitá na kamindanan asfaltá, señalamentu riba kaminda, bòrchinan di tráfiko, bòrchinan di nòmber di kaya, Acera, e parti di bini cu provisionnan berde, des parke etc. Iluminacion di caya lo mester ta pa cuenta y riesgo di OLB. Kesey ta duidelijk Cu e asfaltamento di tanki matrimonio ta responsabilidad di gobierno di Boneiru y no di e contratista, no di esnan cu tin e proyecto. Ta spera. Ku esei mi tabata sufisientemente kla pa mi amigu Alipio komprondé unda e responsabilidat di traha e kamindanan di asfalt den tanki matrimonio ta. Awor ta keda na e tra e doñonan di kas ku tin nan kasenan i ku ta sufri dje konsekuensianan pa nan tuma akshon kontra OLB i bisa OLB tende Bo tin ku duna mi mi kamindanan asfaltá manera ta palabrá den e kontrakt. E ta keda na e doñonan di trabou. Oyente bo ta na liña. Oyente papia bo. Ah, nochi. Alivio. Ah, mi ke yama bo danki pa e lokual ku bo hasi. Pasobra mi tambe a tene un kos riba riba. Anto p'esei mi no tabata ke reakshoná e dia. Ma ta e lokual ku nan a bisa mi i awe bo a pa bo no nochi a papia e e bèrdat. I mi ke yama bo danki pa e esfuerso ku bo a hasi tòg pa buska e kontrakt i pa pone tur na altura kiko ta kiko. Un bia mas danki pa bo koperashon. Sí, danki Alipio. Mi ta kere tambe e importante ta awor ku tur hende tin e klaridat. M'a buska tambe kontrakt di e doñonan di kas, pero den e kontrakt di doñonan di kas natural no ta pará e mesun parti aki. E ta pará solamente e finansiamentu di e kas kon el a bai, kua tipo di kas nan a kumpra etsetera etsetera. Un bia mas, un ta bai pa mustra kulpabel, ta bai pa mustra esun ku ta responsabel pa e parti ei. Anto si bo ta responsabel, kumpli ku bo responsabilidat. Djaluna nos ta bini ku un kaso ku nos ta bin ta ilustrá serka tur e partidonan polítiko pa loke ta trata e aspekto sosial di e hende, pa loke ta trata un di e temanan ku ta hasi bida karu, ku ta hür di kas. Nos ta lamentá ku te na e momentonan aki e koalishon no a lanta E proposicion efe riba mesa, cu de facto ta nifica un alivio enorme pa huurdonan di cas social, pero tambe personanan cu ta huur cas priva. Pero djaluna nos ta bini cu un caso concreto pa nos ilustra ta dicon ta laga hende na caya. Oyente bo ta na liña. Bully mi no tende ki lo siguiente. Tal bai. Poko poko e mascarada ta kai. Bo come de nochi? Sí. Bo a scucha esun di tanki matrimonio poko poko nan kai. E lo siguiente, otro ma. Bo tin un coalicion no nochi? Un coalicion ta depende di e e dos partidonan ei. Awoki, prome coalicion nan ta tira tira lodo riba otro, bisa ta ken tin cu haci kico ta cua tin haci kico, pero Nan ta sali bisa laga nan tumba e gobierno of kita fe gobierno of bisa ke gobierno haciendo e cos malo, e otro coalicion haci e malo. Awor ke nan ke tilda e otro coalicion cu ta e deputado di financia, anto toch nan a sigui goza cu ke men un voorbeeld mi a bisa bo nochi, si un hende horta no si bo cumpra e porta abo mas ladron ke ke esun cu horta, awel asina nan ta y ta asina nan traha y ta asina nan keda traha tambe pasobra nan ta keda tira falta riba otro caminda cu nan tin cu traha pa e buenestar di e pueblo. Bo come anochi, anto ora cu mi ke sa anochi, nan a cuminsa trae co di dress, dress na Rincon, mi ni nada contra, pero nan tin permit pa nan a cuminsa basha grijs, so camina caya Enbira ta yen buraco, nan a cuminsa basha grijs, asi yen Coyabana nan a gasta grijs yen babula. Otro siman mi ta trece e film di e e grijsnan ta benta inana cu lodo cu a para inana, anto caya Enbira ta yen yen buraco. Bon, Isa danki. buta bon weekend pa bo. Anto esun ku nan no ke basha gobièrnu bou tin bia yonchi di seta nan ta pega riba e stul of e stul ta pega riba nan. Oyente bon dia. Shaira. Ya, aha si. Na, dor ku ta turno liber no, mi Isa ta buta. mi ke bisa algu. Un bia tabata tin e asuntu di e masterplan, kon bo ta visualisá, duna bo aporte pa wak Boneiru a 2025, 2030 o 2035. Ami un kos mi bisa, vooral ora mi tene nan papia di climate change, esei tabata un problema ku mi ta tin den e hall ku nos ta den Rincon akinana no, ora ku e temperatura bira 37 grado pa sintié 40. Anto pa ku tempu e temperatura nos a mira ku e ta subiendo. Anto kiko mi ta mirando ku ami a visualisa, mi sa ku mi tei, Dios sa ku nos lo tei si of no, pero Ami ta kere ku nos mester hasi uso di nos mesun materia prima ku nos tin ku ta tera kombiné ku lokenan ku ta nobo anto traha e e tiponan di baksteen òf kamindanan traha ku materialnan ménos kayente. Asta mi a bai subi Google bai wak e tipo materialnan pa traha kaminda kuné. Mas tantu asfalt basha ta mas e fòrnu a sende den Rincon. Anto e ta duru por ta awoki por bash'é pero mi no sa ku tin plaka òf ku kon. gobièrnunan pensa, vooral kendenan ki ta lanta pa climate change, ami semper ku a molestia mi e kayente di e kaminda. Anto kiko mas bunita ku nos tin nos kamindanan? Bo ta bai Mexico, bo ta bai den paisnan latino, mi a bai ku vakansi nan afó na lugarnan internashonal, kayanan es ta un presiosidat. Bo mira e piedranan hinká den otro, un estilo rústiko, anto e lugarnan ei ta fresku, e ta e ta hopi mas friu. Mas mihó anto bora posnan sea mi a bisa rincon aki den un dal ta bon pa bo tin posnan borá anto sprui e tera pero no no tin un maneho di kon ta limpia e lugá kon ta hasi landscaping kon ta buta parkenan pa mantené e temperatura paso aki ta un hòl nos ta anto mas i mas asfalt basha. Mas e temperatura a subi, cualke otro dia mi a sigui elabora over dje. Bo, Pas, un bon hopi weekend na tur bunita hende. in- informacion. Mi ta spera cu nan ta capte. Esey tabata e ultimo programa. Mi ke desea tur hende feliz weekend. Nos ta yama Don y nos ta bisa te djaluna cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bai dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No laga koriente dal bo duru. Bo por pidi ayudo pa kubri gastu di kuenti koriente òf paga bon. Subi www.bonairegov.com i chèk na kampañanan. Bo por hasi bo petishon online òf pasa na un sentro di bario i hasi bo petishon aya. Pa mas informashon, app òf yama 701 1055 òf mail nos na koriente@bonairegov.com. Esaki ta un mensahe di Direktorado di Komunidat i Kuido. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Ultimo modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e ultimo modelo di e famoso pickup Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Sicilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors. No soñ'é, kor'é! Suina, ba mira e prijsnan, nan kabes un por ta bon. Ame ki, mi mes kosnan mi ta planta, banana, pampuna, lamunchi, paso ku e prijsnan ei. Ma bon, ta kiko nan a hasi den kuater aña pa baha prijs anto? Anto ke bende awa bon karo. Pero e awaseru mes ku ta por nada, nan ke manda laman. Ta kiko e bela esei? Te nos ten, gobièrnu tabata mantené dam i yuda kunukero. Nos tabata asta eksportá, awendia nos ta importá so. Tur mi yunan a bai studia afó ku sèn ku kunuka produsí. Suina, Ta kiko a pasa nos mes anto? Ta demokrat mester bin bek na mando. Anto lihé, pa porfin nos por kuminsá produsí di nos mes i pa nos mes atrobe. Anto sufisiente ku nos por eksportá tambe. Tur hende stima. èkstra. P'esei nos ta inkluyendo èkstra data pa WhatsApp i Facebook den nos Chippy Prepaid Combo Bundles. Esei ta èkstra riba e mensahenan ilimitá via WhatsApp i seis gigabyte di data ku ta mantené bo konektá. Aktivá bo Chippy Prepaid Combo Bundle di shete dia awe mes. SMS Combo shete D na 34 34 i haña bo dos gigabyte di data èkstra pa solamente diesinku dòler. Término i kondishonnan ta apliká. Bonlab ta abrí pa un servisio lié, safe i akreditá, ku sufisiente lugá di parker i bo resultado den bintikuater ora. Skohe Boneiru pa Bonlab di nos e ta habrí di djaluna te ku djaweps di shete or di meinta te ku dos or di mèrdia i riba djabièrnè di shete or di meinta te ku un or di mèrdia na nan edifisio prinsipal na kaya J.A. Nicolaas shete. Bonlab ta duna servisio di prek na kas tambe riba djarason, esaki riba petishon di bo dòkter di kas. Bonlab ta duna servisio na Rincon tambe riba djamars i djaweps di ocho or di meinta pa dies or di meinta. Bishita e website di www.bonairlab.org pa mas informashon. Bonlab ta di nos e ta. Ban ban dunu man, ban nos tur huntu, ban ban dunu man. Komo boluntario, abo ta hasi e diferensia. Partisipá na Bon Doet, dies i diesun di mart 2023. Bai riba www.bondoet.com, klek riba boluntario, buska un djòp, Skohe un job i inskribí. Ban ban dunu man, ban nos tur huntu, ban ban dunu man. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman. Pa grandi chikitu, e radio aki semper ta bon. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Democrat pa riba, democrat pa bou, democrat mei mei, ora ta tur kaminda. Bandera nan ta waya, tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, comediantenan, cu Clark na timon, nos ta vota. Un felis felis Un felis atardi bon bini net net Izar tabata Izar toch? Si net Izar tabata contando un cos na mesa aki nan antes programa cuminsa Un bo tardi na un y boso tur nos ta den programa Democrata Informa Hunto cu nos aki nan awe nos tin un un gran escala di hende nos tin cinco hende sinta na mesa Mi ta cuminsa Ku Izar ku ta sintá banda di mi kinanan ku ta un hóben boneriano ku tin un mensahe ku keda hiba tòg pa e pueblo boneriano awe. Nos a krea e oportunidat pasobra mi ta kere tòg na final di dia ta seti un kos ku no ta papia wetari tambe. Nos tur ta den polítika pa un motibu. Anto hopi bia e motibu ei ta netamente nos generashonnan ku ta bin, nos hóbennan, pasobra nos tur ta konsiente ku hende grandi adulto Por traha i lucha pa nan mes, pero tin esunnan ku no tin oportunidat, no tin e chèns ei ainda, anto nos tarea ta pa hasi esei. Mi kere yama Izar bon bini, un beki Izar, mi lo duna bo palabra pa bo mensahe tambe. Tambe nos tin huntu ku nos Jutmar awe tardi, otro banda di mesa nos tin Dudley Wedervoort i tambe nos tin Gianni, ayera tin basha tantu biaha nan a ekiboká Gianni, ta Gianni van der Heuvel Guerrero. Si, Guerrero, ke men ta hende ku ta kla pa bataya. Un felis atardi. Mi mes awe no tin intencion pa mi ba palabra, mi ta bay purba gewoon guia e conversacion, pasobra e conversacion mester ta entre bosonan cu ta ey presente. Pero mi ke cuminsa awe, bo tabata splicando algo Izar. Anto en primer lugar cuminda e pueblo boneriano, nan ta scucha bo, bo ta riba radio awor aki, anto dicon bo ta aki na awe? Bon tardi, Ami a bin pa mi por duna un mensahe pa henter Boneiru pa nan vota pa Democrat. Paso paso mi por mi por vota pero mi a pone mi oma ku tur hende pa nan vota pa Democrat i pa. I pa ta Rolando ka number dos riba lista di Demokrat. Paso ora mi ma prome ku mi mama muri, ora ami ku mi rumannan ta na skol el a puntra si e por si e por buska ami ku mi rumannan fi skol. Anto e bisa e tobia e bisa siento e lo hasi ku amor. Anto tòg ora mi mama muri el a sigui yuda mi wela ku ami ku mi rumannan. Anto a mi ke pa tur hende vota pa Demokrat. Paso pa nos generashon ku a bin nobo. Pa nos tin un Boneiru bon, nobo. Mi ta gosa bo, bo sa bo tin hopi kurashi mi amigu. Kuantu aña bo tin aki Isa? Dies aña. Ku dies aña bo sinta na radio kuantu mucha lo tin miedu anto bo ta papiando di kos di bo kurason ku abo ta sinti ku bo ta eksperensiá. I mi ta haña e storia ku bo ta trese tambe un storia bunita pasobra na final di dia ta hende nos tur ta anto Ku tur respet, nos no ta bai elekshon pa gobernashon, pero humanidat ta algu ta pasa pafó di gobernashon. Na ègt mi ta mi ta gosa bo, pasobra mi sa ku ami ku dies aña ta tin e kurashi sinta manera bo kina. Ami mes ainda tin ora mi tin miedu ora mi bin radio, mi ta tin nervioso. Nos tin sierto kandidatonan mi ta tin miedu di bin media. Anto ku dies aña bo ta sinta aki nan nan ta papia. Mi kers bo ta laga bo guia e programa aki, bo sa. Abo ta bin tur chapian aki, nan ta puntra e kandidatonan kina ta bai hasi pa e hobennan. Por ta nos bin ke algu den otro, tòg? Sí. Bo ta bin? Dushi amo, mi lo echt aprecia. Sí. No, master, master Izar. Anto eigenlijk wak esei ta e kos mi ta kere ku ta un pregunta ku nos ta hasi otro tambe. Dikon nos ta den politica? Waar doen we het voor? Anto mi sa ku tur den sinta na mesa tin un otro angulo ku nan ta aserka gobernashon fo'i dje, pero tin un meta ku ta e meta mas prinsipal kiko nos ke logra na final. Instrumentonan ta ekonomia, instrumentonan ta maneho sosial, instrumentonan ta maneho di deporte. Pero kiko realmente nos ke logra? Anto kon nos lo usa instrumentonan gubernamental aki pa logra esaki? Mi ta kere esei ta algu ku nos lo por papia awe tardi pa e pueblo boneriano komprondé tambe dikon nos ta hinka nos kurpa den kos ku yama politika. Sí, bon. Bon tardi tur hendenan ku ta skuchando na radio. Ami ta Jutmar, mi ta number diesshete riba lista. Anto bra, bon, ami ta para tras di e e hoben kinanan ku tin dies aña ku mi ta haña hopi great ku e ta duna di su parti. Anto bra, mi ta para tras di e hobennan tambe ku eigenlijk ku mester di hopi mas apoyo. Pasobra un por ehempel ku e yònkuman eke a duna tambe mi tambe pasa den. Ora mi tabata chikitu ku mayornan no tin e oportunidat semper pa sali for di nan trabou bai buska yu, hiba yu kas, bobe bai, bobe bin bek. Anto esei eigenlijk a mi ta haña ku ku semper a keda falta di dje na Boneiru. Anto tin hopi topiko mas tambe ku ami ta haña komo un yònkuman. Principalmente eigenlijk ami ta un un guy di principionan cu ami ta haña hopi importante cu ta locual cu manera ami ta bisa flatmente ami ta un ta un yoncuman cu ta si mi bisa algo mi ta haci algo antobra mi ta haci'e cu mil curason dus esey mi ke duna tur e pueblo pa Ora bo bai vota hasi di bo kurason. No ta pasobra un hende a bisa tal i tal bo ta hasi. No. Pens'el e bon, mira hopi mas breed pa bo por tuma un desishon bon ku ta no ta pa bo so mes, pasobra bo tin ku mira mas for di bo mes, laga bisa. Un pregunta riba esei, no? Mi ta kere, mi ta kuminsá ku Dudley e preguntas, mi ke sa si Dudley i Gianni, mi ta kere ku Izar a bisa algu anto ku Jutmar tambe a amplia riba dje. Wak, setenta aña pasá, nèt despues di Segunda Guera Mundial, bo tabata tin famianan ku ta tin un persona ta gana entrada, anto ke e un entrada ei nan por a kria henter famia. E awoki ta por ku tin sa piele ku bo ta haña bo ku dos mayor tin ku traha, por ta dos tres trabou mes, anto ainda esei nan ta yega. Anto bo e pregunta bo ta hasi bo mes, e desaroyo ekonómiko òf e desaroyo sosial ekonómiko ta bayendo den bon direkshon? E pregunta primordial atrobe ta ku nos ta kreando un komunidat kaminda bo tin ku biba pa traha òf e intenshon mester ta ku nos ta traha pa biba? Ta kua ta e infoká ku tin ku pone? Dudley, ki bo ta pensa di esei? Kon bo ta kere ku mester areglá esaki? Un bon tardi koleganan, un bon tardi na radio escuchasnan. Tendendo Izar papia awor ei mas aun ta konvensé mi ku nos lucha ku nos tin ku hiba ta real. Paso ki bunita ta si Izar kabi studia e bai afó e bira un studiante despues bira un profeshonal anto ku nos ta krea oportunidat pa e bini bèk. Paso nos tur ta mira un talento sintá aki nan mucha sinta masha trankil papia masha trankil den edat di dies aña nan ke imaginá bo den su bintisinku te bintiseis aña ku a yega na su pik di abilidatnan ku e tin p'e mes. Ki tipo di persona lo ta. Pero mas aun e ora ta bira importante pa nos tin un economia duradero, pasobra bia pasa nos papia riba e economia cu ta hustu. Hustu ta mas bien awor aki tur hende e fondonan ta yega den saco di tur hende, pero e mester ta duradero pa Dia ku Isai bira adulto. Nos edat. Nos edat ku nos ta aki nan. Si, ku tin oportunidat ainda. Ku tin oportunidat. El a studia na nivel, no bisa un kos di hbo, wo òf lokual ku el a hasi, pero tin oportunidat pa bini bèk. Juist. Anto den nos plan di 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 demokrat e nan nos ta duna hopi atenshon na e parti duradero i nan kon nos ta bai hasi ku nos ekonomia ta bai desaroyá na un manera duradero. Ku tur aña ta krese na un Na un pace waarin nan ta bisa of na un snelheid Responsabel. responsabel ku nos por kontrolá, pero ku ta garantisa si aki dieseis aña ku ora Isa ta bèk ku e tin un trabou p'e. Pero mane komo ta mira ku e awoki Dudley? Pasobra awoki loke bo ta bisa bèrdat, wak nos ta mandando nos hóbennan bai studia, pero realmente no, kuantu chèns tin ora bo kaba di bèrdat? Su tin ora mi ta yendo un tiki doloroso. Ku nan tin ku kompetí ku Jan Alleman, pero tanten por ta e ruta pa nan a yega e mesun diploma ku un otro, e ruta pa nan tabata ocho bia mas difísil dor ku nos tin ku lèterlik sali for di nos hogar, no serka di famia. Kon bo ta haña ku ta balorá nos mes hendenan na e momento ku nan a yega na e momento pa nan bin bèk? Kon bo ta haña na e momento aki anto kiko lo mester kambia anto kon nan mes nan lo ta supos di wòrdu balorá? Sí, e balor mester kuminsá na e na e parti di e foundationnan, so bo tin ku krea e poridat p'e bini bèk. No ku ora e ta akinan dor ekipo debe wara si kuné, pero bo tin ku krea un ekonomia ku ta balansá, ku ta duna tur tipo, grado i nivel di trabou. Awor aki nos ta kasi 100% dependiente di turismo, mi ta kere algu mas ku ochenta, kasi yega nobenta. Pero e tipo di trabou ta wòrdu kreá den e parti turístiko No ta pa tur hende. No. E ta na tòg trabounan na un otro nivel. Shen trahadó, un manager. Un manager. Sí. Ku e e masa ku ta traha no ta e nivel ku dia Isa bini bèk ku lokual ku e tin ku e ta bai un trabou. Ta p'esei bo ta mira ku mayoria di hóbennan ku bini bèk bo ta haña nan sea den sektor públiko. Si nos mira un baliga mes nos tin hopi HBO'ers, hopi WO'ers, Rijksdienst Caribisch Nederland, anto otro instansia di gobièrnu. Ken gobièrnu ta e e fuente di duna duna trabou kaminda ku esnan ke tin kapasidat pa produsí e produsí sèn pa e pais por drei. Pa por tin un gobièrnu. Un gobièrnu ta duna servisio, Korekto. pero un gobièrnu no ta e pa produsí sèn. No. Anto jammer genoeg ku bo tin e HBO'ersnan ku e WO'ersnan ku tin e abilidat pa yuda pa pusha pa produktividat subi, tur ta den e área gubernamental i semi-gubernamental ta nifiká ku nos tin ku krea un sektor ku sí por laga e nan bin ta produsí na nivel di hbo, wo, anto e ora ei ku e boneriano ku a studia na nivel ei por bini bèk. Pero esei Dudley tin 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 dos dos ángulo eigenlijk den dje no, pasobra loke bo ta bisando ta ku práktikamente e sektor privá si bo bin den nivel ei wòrdu ta entrepreneur bo tin ku bira habri bo mes negoshi pasobra na hulandes bo lo bisa e maatschappelijk middenveld ke mene e institutonan e organisashonnan ku tambe ta hasiendo sierto stimulashon di aktividat ekonómiko den kualke sintido semi-gubernamental òf kompletamente privá kasi no tin. Ke men ta sea direktamente den gobièrnu òf lanta bo mes negoshi. No tin un mei mei. Ya, pero laga bisa, un di mi metanan tambe ta pasobra ami ami a bai skol aki nan, anto bra despues mi a sali for Boneiru, mi a bai Hulanda, pero Lokal ku ta falta aki nan ta un un hogeschool. Duna e hobennan un oportunidat of sikiera pone tres hogeschool ku nan por volg. Het maakt niet uit wat voor richting het is, maar in ieder geval ze hebben drie mogelijkheden. Anto bra Tres esei opleiding, ke no tres tres instituto, opleiding, pero sí, por lo menos tres korekto. opleiding. Por lo menos tres opleiding pa bo por mira ku e hendenan, e e yònkumannan ku no ke bai afó, ku nan ke keda bringa pa Boneiru, einana nan tin tres mogelijkheden ku nan por vòlg. Pa por keda riba Boneiru anto no mester ta un nesesidat pa bai Europa òf pa bai Merka pa bai buska un studio pa keda dies aña maksimal anto kaba pa bo be bin bèk pa por duna Boneiru algu. Awo Jutmar e lokual ku Jutmar ta bisa Gianni wak e problema ku nos ta inkorporá loke Jutmar a kaba splika ku no tin oportunidat lokal e no ta un problema ku Boneiru so tin. Den region Kòrsou ku Aruba tambe tin e. Awor ki bo ta pensa ku den sintidonan asini, pasobra laga nos ta honesto, bo bai krea tur opleiding na Boneiru si no tin e masa sufisiente pa bo krea tur, e no ta bai ta rendabel. Nos ta realístiko den esei. Pero nos no por kooperá huntu ku Kòrsou ku Aruba kaminda ku nos lo bisa por ehèmpel, ey Aruba ta bai enfoká riba turismo hogeschool, si bo ke bai studia ègt turismo, bai Aruba. Si bo ke studia sektor finansiero, Kòrsou tin e sektor finansiero mas grandi di nos tres. Bo ta bai Kòrsou. Pero si bo ke studia sierto áreanan, por ehèmpel, e por ta deporte, e por ta maneho di naturalesa, e por ta talentonan digital, graphic design, loke ke sea, esei ta bira enfoká na Boneiru. Bo no ta kere ku nos mester kuminsá kooperá muchu mas tantu den region na lugá di solamente wak Europa òf Merka òf paisnan muchu mas grandi? Sí, sigur. Un parti ku mi ta tendiendo tambe, loke mi ta mira ta Boneiru ta traha, dus nan ta reageer riba lokual ku ta pasando. Nos tin ku pone un vishon unda nos ke yega, pasobra E puntonan ku ta trese akinan, mi ta bisa si nos pensa bon over di nan, kon nos ta traha huntu ku otro islanan. Anto rinan bo sa kon bo ta rechte in, pero mi ta mira kada be ku nos no ta pensa. Nos ta kore tras di e lokenan ku ta pasando awor akinan pa solushoné zogenaamd. Anto asina nos ta keda segun mi dal un stap dilanti i tres patras. Anto e rei, Pa mi esei ta algu ku mi ta eigenlijk un tiki kansá di dje. Mi ke gewoon sa huntu ku pueblo unda nos ta bai, anto e reinanan komo gobièrnu nos por wak kon nos ta yega einan. Anto i no keda inventá kosnan riba un término kòrtiku, drechi koki, Struktura. sí, Sí. paga kandela kinan. Korekto. No, gewoon struktura, manera Eurinanan bo por ègt amplia traha manehonan huntu ku e otro dos islanan. Korekto. So bo Anto tin un Eurinanan, direkshon. sí, i ora bo ta habri bo merkado den tres isla. Korekto. Promé na ya mi ta kòrda wikènt mi tabata bai Aruba. Mi tabata bai e fakansi serka mi ruman ku tabata biba einan. Awor, e ekonomia ku nos por traha den e tres islanan, einan nan ta un base, promé ya e tabata un base pa nos por sigui. I e ta e ta un kos ku ta versterk nos kultura, pasobra nos ta keda papia papiamentu between e e islanan, nos ta keda hasi si, nos Nos ta ta komprondé versterk. otro, nos ta Exactly. komprondé otro. Anto mi ta bisa. E kos ei pa mi ta algu hopi fundamental ku nos por nos mester hasi, pero esei no ta wòrdu hasí pasobra nos no ta traha via di un vishon. Awor esei tambe Gianni, so bo menshoná bo e struktura òf en todo kaso mi mes bo eigenlijk bo bo a deskribí e falta di struktura. Anto hoy Dudley mes a papia tambe nos ku el a papia den un otro programa over di e parti hustu di ekonomia, pero su enfoká awor ke ta e parti duradero. Awor si bo no tin struktura Algo por ta duradero? Un bo por crea un economia duradero e ora ei? No. No. Anto e ora ei un pregunta e ora ei, wak, si nos ke yega na un un economia duradero, nos mester di structura. Anto kiko bo ta kere ku ta un structura? Den kua forma nos mester structura esaki e ora ei Betty? E structura ku ku mundialmente ta wòrdu usá pa bo por tin un ekonomia duradero ta ku bo tin ku diversifiké. Bo no por ta dependiente di un sektor di ekonomia, den nos kaso ta turismo. Anto nos a mira kiko desastre di natural di naturalesa por hasi, por ehempel orkan pasa ku e nos refnan bai kuné en prinsipio no tin nada mas. Bo tin ku yega na un konstelashon di bo Ekonomia ku no ta dependé di un sektor so pero di mas sektor. Awor nos tin un pida zoutwinning ku e tin su partinan pero no ta duna hopi trabou i val pa bo por drei henter ekonomia kuné. Nos ta tin un pida di opslag di petroli ku awor aki no tin mas i riba un otro Tur ta trabou di programa. middenklasse, Sí, pero sí, tur tabata trabou trabou di middenklasse tur of dosi nan. boven middenklasse mes. Eksakto, tur ta trabounan ku tabata paga bon. Den e geval aki di Bopec no ta e mas, ora nos tin ku bin ku algu nobo. Entonces e algu nobo ei. Nos por kumins'é, nos tin ku wak nos partner den gobernashon ku ta den geval aki Hulanda, ku kiko nos por usa di Hulanda ku por yuda nos krese nos ekonomia i diversifiké. Anto un di e partinan ei ku nos ta tin den nos plan ta nifiká ku Bo tin un sektor finansiero hopi stabil, hopi grandi na Hulanda. Ku nan a fia for di Kòrsou un parti tambe. Ku nan a fia entre otro for di Kòrsou, en bèrdat. Ku bo tin hopi kompania merikano, kanades i Latinoamerika ku ta registrá na Hulanda, ku ta wòrdu manehá enanan. Anto ku tur nan reunionnan statutario, ku training, ku tur esei a tuma lugá na Hulanda. Bo ta imaginá bo ku tur hende ei tin ku bula diesdos, dieskuater ora bai Hulanda ku paña spesial bistí. E diferensha di ora durante di negoshi ku bo ta hasi ta un lapso di seis ora bo tin pa dia ku tin ora kuater pa e dos Banda di mundu nan e por komuniká ku otro durante ora di trabou. Anto ora di Boneiru tin un parti masha importante den, pasobra Boneiru nos ta parti di Hulanda, nos ta forma parti teritorio hulandes, nos ta den konstitushon hulandes, ku nos por bula meimei di e dos merkadonan ei, ke men di Merka, Kanada, Latinoamerika, anto otro banda bo tin Hulanda, ku nos ta bai duna un parti di e servisio ku ta tuma lugá na Hulanda einan, ta tuma lugá na Boneiru. Pa kita e. E barera di tempu, pasobra nos tin kasi mesun ora ku Merka, tin ora un ora verschil. Nos tin ku Merka ke men en prinsipe kua dunament di negoshi, atendemento di oranan di ofisina ta kasi ein op ein. Nan ta bula den nan private jet bini dos ora i mei nan ta aki nan a reuní ku e nan private jet bai bek. Anto e impakto ta tiki eigenlijk. So loke bo ta bisando ta bo no traha un fabrika, bo no traha un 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 refineria, ta simplemente ofisina, meeting room, etcetera, ke e impakto tambe Riba Boneiru i naturalesa e impakto ekológiko ta tiki, pero e impakto ekonómiko por ta grandi. I den geval aki biniendo bek na nos hóben ku te awe, ku por ehèmpel el a bai studia, el a bira un fiskal, un fiskalist, el a bira un un abogado, el a bira un accountant, ku den e e sentro di di ofisinanan ei ta e tipo di trabou nan ta tin mester pa fasilitá e hasimentu di negoshi entre e dos merkadonan ei. Ke nifiká ku e hopi por bin kas bin traha. E ta traha na e nivel ku el a studia. Esei ta e parti ekonómiko, kreando sèn. E sènnan ei ta denter bo ekonomia, ta krea belasting, e gobièrnu ta hema sèn pa hinka den su yu ku ta den deporte, ku ta na skol, ku ta den rekreo. Krea otro oportunidat. Ta krea mas oportunidat. I E a bin ku su konosementu, e no ta traha so durante ora e ta despues ora di trabou e ta drenta organisashonnan sosial, e ta drenta komo lider di deporte, e ta drenta lider di bario, e ta drenta komo tur lider den organisashon ku ta yuda elevá performance di tur nos. E tin un salaris haltu tambe, ke men e por kumpra un outo, kumpra un kas, anto dor esei tambe kaba sigui stimulá otro áreanan di ekonomia. Awor un pregunta den esei, no paso den esei tambe nos nos situashon di ta multilingual. Ta importante, si Duterte ta papiando ku bo ta kohe hendenan ku ta traha na un multinational, nan tin hendenan na Latinoamerika, awor klaro nos ta honesto, esun na Latinoamerika ta latinonan ta traha na pa e kompania, bo tin esun na europeo. No ta solamente geografikamente sentral, pero praktikamente nos nos ya formashon natural, pasobra na skol so nos a siña, nos tur a lanta ta wak televishon, nos a wak televishon venezolano, wak televishon mexicano, wak televishon mericano i tambe wak di hulandes. Ke men nos. Esei lo ta un asset ku nos mester juist infoká riba dje, den sentido ku nos tin ku fortifiká e multilingualismo ku nos tin komo komo isla? Mi ta kere ku sí. Sin tene atras sí e stapanan ku ta hasiendo awor aki ku Papiamentu mes. Korekto. Pasobra esei ta e parti di nos identitat. Anto e no mester Bira lali lali paso nos a nos ta bai enfoca riba e otronan. E otronan ta pa nos progreso. Esun di di papiamento ta pa nos identidad. Anto esey mester wordo fortifica mas. Hopi mas eigenlijk. Anto ami ta kere cu sigur e partinan cu nos por papia diferente lenga esey ta un cos hopi uniek. Pa nos pa nos aclara Gianni pasobra esey ta hopi bien mi ta lubida no. Anto bo a bis'e perfectamente ori. Dor di enfoká riba bo idioma materno no ta nifiká ku bo no ta siña otro idioma. No, pero solamente bo ta usa bo idioma materno pa bo por siña otro idioma. Pasobra awor aki nos ta siñando otro idioma por medio di un idioma estranhero. I nos tur ta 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 ta. Como ta bisa, nos tur ta, e ta un hiccup pa nos Sí, tur. sí. Wak, antes e kos tin bisa sí, pero ata ami a a succeed. No ta pasobra ku bo tin eksepshonnan ta nifiká ku esei ta e regla. So tin hopi otro gruponan ku tambe tin talento ku inteligensia, solamente netamente por ta esei no ta nan don. Tabata e barera, dor a pone ku nan no a logra nan metanan tampoco. Korekto. Dus e balansa ei, e balansa ei, mi ta kere bo ta bisa hopi bunita hoy. E idioma materno ta importantísimo komo instrumento tambe, no solamente personal. Esei mi a bisa un hende poko dia, no? Mi di, wak, e parti di falta di idioma materno por tin efekto tambe. Kiko ta e kastigu mas grandi nan por duna un hende? Pone den isolashon, tòg? Hink'é den un kamber, anto e ta su so ideanan. Esei ta e kastigu mas grandi ku hende por haña. Awor imaginá bo bo tin isolashon mental. Pasobra dor di falta di bo idioma materno bo no por ekspresá bo mes, bo no por komuniká ku otro. Anto esei ta algu ku ta pasando por parti ku nos komunidat. Pasobra nos ta limitando abilidat di hende di por komuniká, di interkambiá i ekspresá emoshon. Sí, mi ta kere esei tambe ta bo ta mir'é tambe den nos pueblo ku hopi bia nan no ta sali dilanti bisa un kos pasobra nan tin miedu ku e manera ku nan ta bis'ele no ta bon. I esei ta algu ku mi mes a mak mei. Ami mes ban bisa mi tin dianan, pasobra mi ta lesa hopi den otro idioma, tin dianan ku gewoon e ulandes ei no ta sali fen mi boka, ni maske kiko mi hasi. Anto tin dia e ta flow asina fásil ku mi ta bisa ta mi mes. Dus e ta algu real. Ami ta maki mei ègt tur dia. Mi por ekspresá mi mes bon na na den papiamentu, pero. Papiá. Pero Papiá. skibi ta bira un Sí. tiki mas kompliká. Tiki Ami a yena skol anto. No, mi Por tampoco. eskrito, no. Anto, Abo a yena skol Dutlis? Skibi papiamentu? No. Abo Jutmar? Bo a yena skol? Sí. Sí, sí. Sí. Pero ban bisa manera na otro idioma pa bo les'é, komprondé, eseinan tur no ta un problema, pero e parti di ekspreshon. Anto mi ta kere ta algu ku nos tin ku sigui yuda den nos pueblo pa hendenan por sinti nan kómodo pa nan por bini afó i ekspresá nan mes. Sí, nan tin nan tin ku nan tin ku mustra mustra eigenlijk òf bisa lokual ku nan ke eigenlijk. No tene miedu, papia gewoon riba un bon manera, manera komo ami ta hasi gewoon. Bisa lokual kiko kiko bo ta pensa, no tene miedu, aktua lokal. Ku bo bisa tambe esei ta hopi importante pasobra un ta lokual ku bo bisa so ta geloofwaardig. Ma mi ta kere loke bo bisa Jutmar ku tur mi ta bisa na na una por ehempel nos a tin un club di debate i tambe seminarionan i nos a yega na e konklushon ku un opinion no ekspresá No ta un opinion, pasobra ta un pensamentu e ta ayori. Anto un dilema grandi ku nos tin den nos komunidat, e ta e ta un kuchu ku ta kòrda dos banda si no, ku nos tin ora no tin e kurashi komo komunidat pa ekspresá kiko nos ta kere di bèrdat, i tin ora tambe bo tin hende ku ta ekspresá sin a pensa bon promé ku nan a ekspresá kiko nan ke. Awor, Nos ta papiando awor aki riba un, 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 laat nos bisa, un kaminda ku nos ke pa nos isla yega. Ayer nan a hasi e pregunta i tambe Gianni e parti di formashon. Nan a usa e palabra edukashon, pero formashon den grandi. Anto Gianni a menshoná un kos den un programa ayer basta kla ku el a bisa wak no ta import'é ku ta algu ta riba papel di gobièrnu X òf gobièrnu Y, ta nos ta boneriano, nos ta biba kinanan, ta nos yunan ta bai skol. Anto si nos no tin legalmente awor aki outoridat, nos mester sòru pa nos haña influensha si. Pasobra na final ta nos yunan. Awor kiko boso ta pensa di esei? Mi no sa Ya, ken ke laga mi, kuminsá. Dal laga Bencho. mi, laga mi bisa ku si nos no lanta pa nos pueblo mes, si nos no habri nos boka, tuma un kurashi, si nos keda gewoon sintá gewoon rustig, tuma tur kos riba nos, Otronan ta tuma oportunidat anto otro si ta hasi lokual ku nan nan ke mira òf lokual ku tin ku hasi riba nan interes anto bra esei ta pasa hopi aki nan anto bra esei ya ta ta hopi yamer no nos tin nos tin ku lanta pa nos mes nos nos tin ku buska e e modo Di ya, lanta fe soña eigenlijk. Anto esei ta un kos Jut Marco bisa, bo mes a menshoné poko rato tambe di oportunidatnan pa hoben, anto mi ta kere Dudley a amplia riba dje den e forma ku e struktura ku mester purba bin kuné. Awor, den un situashon asini no, si ta formalmente mes e no ta nos outoridat, bo ta kere Dudley ku nos mester tuma e kurashi anto bisa gewoon tene ki nos ta tuma inisiativa? Anto laga otro splika nos en todo kaso ku nos bai muchu leu, nos a puntra nan pero dikon nan hasié? Sí, kurashi, kurashi, e palabra kurashi ta bini for di karakter di hende. Anto bo mester, pa bo por komprondé kiko ta pasando awor aki, bo mester analisá kon nos a wòrdu formá. Anto henter nos sistema di skol, i mi ta kere den mi kaso, mi ta kere den boso tur kaso tambe, Na skol en prinsipio si bo no ta gusta hulandes, mi kere tin ta asina ei, bo ta wòrdu mirá kon komo un studiante ku no ta bezig ta kumpli ku eksigensianan. Sí, a mi a pasa Nan ta hasi mau bobo. Sí, a mi a bobo. Pasobra bo no komprendé e un idioma òf bo no ta masha interesá den e un idioma ei. Anto e ora ei bo ta kuminsá keré. Anto na momento ku bo kuminsá keré, anto komo adulto bo keré di mes ta pisá, pero ku un mucha un por otro si ta lanta e docente e ta look up na e docente pará su dilanti, e docente ta ta un idolo p'e. Ke men di si e docente ei ta bis'é no si bo no ta komprende hulandes anto nifiká ku bo no ta sufisiente prepará, nifiká ku bo por duna un opinion, e ora ei e hoben ei ta kana ku e bala pisá ei na su pia Ke te na kompleho. momento ke kompleho ei Te na e momentonan aki. Awor, nos tarea ta, naturalmente, ku fuera ku nos ta prepara di dje, nos ta konsiente di dje, anto úniko manera ku por kambia balor, anto ku balor ku ta bai yuda hende tin outoestima, pasobra e nan ta bai kai bek ku bo ta kere, bo tin konfiansa den bo mes den kiko bo por i kiko bo no por, ta dor di ta ehèmpel. Ke men di ta p'esei den e kaso ki nan na momento ku nos drenta gobièrnu tur lokual ku nos hasi Of keda sin hasi, mester ta den kuadro di duna e ehèmpel ei nan ku por ehèmpel ta bin kambio di lei, Walbes ta bini, Hulanda ta manda pidi input, nos no por keda sin duna input, lokual ku ta pasando den momentonan aki. Ora e kos di bin niun hende no ta hasi nada kuné, ora e kambio bini nan bisa ey nos no sa di e kambio. Pero e ora nos tin ku duna ehèmpel ta ta kritis i stamper, no ta kritis djis pa kritis pero splika tambe dikon. Mi no ke mir'é asina aki, pero mi ke mir'é asina aki. Anto bo usa, bo bisa algu importante nan, te usa e ehempel di Fredwes ku Walbes. Esei hopi hende nan no afó no sa, nos a proba bisa un par di bia na media. Nan ta den trayekto di kambiando Fredwes ku Walbes. Wak, ora bo ta papiando di struktura estatal di Boneiru, praktikamente e dos leinan ei ta e fundeshi ku ta disidí kiko e struktura ta. Dikon? Pasobra ta den e lei nan ta bisa bo ken tin kua outoridat, ken tin kua responsabilidat. Anto esei ta struktura estatal. Nada mas ku nada otro. Lokual ku Deutel kaba bisa hoy ta un kos fundamental den sentido ku aparentemente Den Haag a disidí ku ta bai kambia nos struktura i nan ta den e pensamentu ku nos ku ta biba akinan mag di duna nos opinion riba e direkshon ku nan ke. Anto tin ora nan ta bisa bo nan ke hasi tal kambio pero nan no ta argumentá dikon. Awo, e eksperensia ku nos ta haña hoy bia den politika na Boneiru kita ku nos tambe lokal no ta hasi nos research pa buska ku pero ora un ratu e koe ta un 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 echo òf ta nan opinion e ta. Nos ta kla pa akseptá, sorry mi tin bisa asini, paso Den Haag a bisa zal het wel waar zijn. Hopi bia no ta asina. Pero Nan ta ekiboká. Einan nos ta bin bek tambe riba e parti di karakter ku Dudley a papia awor riba dje. Nos tin ku enfoká awor aki nan riba karakter ku ta bai pak op esaki. Ta meskos ku ora bo ta solisitá. Hende nan ta wak un CV masha bunita mes, he esaki por hasi tur ko. Ta resulta omgekeerd. Nos no ta wak kiko e hende ta. Anto einana mi ta haña nos a completamente bai otro un richting. Cada bes nos ta wak riba otro cosnan di wak ken nos hendenan ta. Y mirando ken bo ta pone den bo gobernacion, no? Eurinanan hopi dje cosnan aki ta wordo soluciona. Pasobra hende cu curashi, e cos cu bo ta bisa awor einana ta un cos automatisch p'e. Pasobra. Bo ta bai pensa mesora van, hey, ta kiko nan ke pa nos? Pero ayera bo a bisa un kos Gianni, anto mi ta kere fuera di parti kurashi, ayera anochi nos a tin un programa, anto Gianni a bisa tene ki Gianni ta un persona ku ta djis tuma algu pasobra nan di. Gianni ta bai purba verifiká ku ta ku ta bèrdat. Awor tin kurashi so un ta kos, pasobra bo por yega ku kurashi anto papia ku e kèns. Anto mi ta kere ku Gianni mes, mi mes eksperensia un par di bia, Dudley souiso, Jude Martini, nos un pasa den e parti di gobernashon ku otro ku nos mira tambe òf pa eksperensi'é. Pero boso tur dos ta ambos persona ku bo no ta bai laga otro splika bo bo opinion. Bo ta buska informashon promé, anto ora bo kai sinta na mesa anto ora komuniká bo ta bin onderbouwd, bo ta bin ku argumentonan kaba fundá pa papia. O Den boso eksperensia ku Den Haag, ora bo bin argumentá, onderbouwd, anto hopi bia mihó ku nan, pasobra nan si tin ora ta tira kos emoshonal, pero nan ta pretendé ku ta argumentá e ta. Ora bo bin argumentá, kon e proseso ei ta bai? Nan ta. tir'é fo'i mesa òf tòg nan ta haña nan tin ku skucha? No ku nan ta gusta, pasobra gusta nan gusta hopi bia ora bo argumentá ku nan no tin rason. Pero bo ta haña bo ta haña rason despues na final pasobra esei argumento ta bon? Bon, mi ta kere ku e e ervaring ku ami tin ku nan ta nan ta bai kuminsá skucha si. I ku e momento ei nan ta step back van hey, mi tin ku pensa mi kona mas mihó pasobra e e e e bulldozer aki no ta pasa zomaar. Nan a purba, nan ta purba si. Si, si. Pero wak, esei ta e parti tambe ku mi ta bisa di un ondernemer, no. Ami ta sali for di e e parti di di private sector. Esei ta loke bo ta hasi. Ke men mi no ta, mi mi ta mira esei komo un style Normal, normal. e ta normal. Pa bo. Pero, si, Mi sa pero. ku pa Dudley tambe, pa mi tambe, pero Tin ku tur sierto respet, hende. eksakto. Si, si. Anto Pero nan den Dudley. den e kaso ei, si bo sa kon nan insteek ta, anto e rinana bo por speel derop in tambe, no? Por ta nan ta kere loke Dudley a bisa hoy ku e parti di e kompleho, ku nan ta kere ku tur hende nan sinta dilanti dje tin e mesun kompleho, anto nan lo dobla tòg. Komo ta eksperensiá esei, Dutty? Promé, ami semper e ta un strategia, pero promé mi splika e strategia ei, e imágen ku e estranhero tin di nos, den e geval aki e hulandes europeo, no ta e form'é riba su mes, ta informashon ku el a haña di nos mes hendenan. Anto ta e nos mes hendenan ta bisa e nan ke ey, snake snake bo tin ku atendé e kos aki pa bo haña bo kos kla. Ami trahando na na Old Bay semper ku tin di di ku ta bini di sea di BZK, CFT, kesenan prome kos inmensa rèspèt, ami tin mi sierto pilarnan rèspèt, transparensia, no skonde nada, pero e parti prinsipal pa bo logra bo meta ta ta upfront. Ke men di si un hende bo ta invitá un hende bin serka bo pa bo papia di un tópiko kuné pa moti pa splika dikon bo ta kere e direkshon ku nos tin ku bai. Mester prepará abo. Bo ta prepará i abo ta papia promé. Sí. Abo ta sali onderbouw bo pensamentu di kon bo ta mira esei. Anto una bes ku nan e gevoel nan hende ke tin kos bou di kòntròl e sa hopi kiko ta papia, Nan ta bek e kòflagá bo. gesprek ta bira hopi kòrtiku, anto bo ta logra bo meta. Pero Lokual. momento bo habri kaminda laga Yu, oke. nan e kabo den otro hanchi. Nos ke tende bo bosnan opinion riba tal tal punto, nan ta e kabo den otro hanchi. Anto prome bo pensa na pumi cambia bo opinion. Anto bo ta bira loke Gianni a bisa, reactief. Pasobra bo tin reacciona riba nan proposicion. Anto emocional, una bes bo yega di reactief ta parti emocional, Si. Yo, enan bo ta lubida. out of the game. Awor e tin un cos mas tambe, pasobra laga nos mira, e ta un laga nos bisa tin un ora e e e roze olifant cu ta den den e sala. Paso tambe por ta por ehempel, Dudley, Gianni, bo mes Jutmar, bo ta yega cu un proposicion bon formula, Ku bo sa ku esaki ta e bon kaminda pa Boneiru. Awor n'e momento ei Den Haag òf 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 esun ku ta na otro banda di mesa eigenlijk pa motibunan polítiko, no ku e ta bisa ke loke awor bisa no ta korekto, pero pa nan motibunan polítiko òf gubernamental nan no ta deseá e direkshon ei, nan ke pa nan kos bai dor. Tin ora nan ta bai buta preshon polítiko, so na un ehèmpel por ta Dele bisa hoy e ta un ámtenar, e ta buta preshon polítiko riba un otro gremio, Anto e chèns tin ora ta ku esun ku a buta ku a laga bisa ku a a a tene nan nan interes afó e ta ñe ora nan ta kita e fecha einan nan. Dus esei tambe nos ta konsiente òf e pueblo afó ta konsiente ku tin ora di negosiashon nan ta usa tur tipo di táktika pa kita opstákulonan di nan interes. Anto tin ora hoy bia òf tur bia eigenlik e no ta di interes. Di Boneiru. Te ta bin bek atrobe di loke Gianni bisa, karakter. Ke men dikon politikamente bo ta ripara tòg basta bia nos politikonan ta dobla. Anto loke ku Dutle bisa ku nan ta pone ku nos mes, ku nos mes ta bai bringa ku otro, nan ta sinta hari pasobra el a bira un diskushon politiko boneriano tanten ku. Anto esei ta e parti ku mi mi ke hak aan ku ban bisa Partido Demokrat ayera Ma bis'é tambe, tin poko fundamen fundeshi, puntonan di fundeshi ku ta importante. Pasobra si bo no tin eseinan, kada be ora e kos bira un tiki, bo mes ta sinti bo un tiki wankelend, bo por kai. Pero si bo tin un fundeshi fuerte, no, e e parti ei ta bira hopi mas moeilijk. Pasobra asta ora bo sinti bo ta un tiki weak, Débil. débil, Sí. bo tin bo Bo tin bo algo otro, para riba. sí, bo tin algo di para riba, bo tin bo otro coleganan pa sostene bo den esei, pasobra e pensamento ta uno. Un ta cada hende ta bin cu nan No. pensamento. E pensamento. ta hun unu. E koe di Jani mi ke bisa tòg algu pasobra hopi bia por hende no for sa, no no sa. Rumannan nos no ta deliberá ku otro promé ku nos hende e programa. Mi sa ku hopi bia nos ta papia derover pa nos hasiel pero netamente nos no ta hasiel. Anto ta un kos por ta ku boso mes por duna indikashon na e komunidat afó tambe. Hopi bia nos ta bisa netamente ku nò, nos ta evitá di tin un teksto skibí dikon pasobra kada un hende ku ta riba e lista di demokrat ta ei pa motibu di nan karakter, ke men e persona ku nan ta, ke prinsipio ku nan tin. Konosementu tur hende por atkerí, tur hende por haña, pero si bo karakter ta robes, tur e konosementu ku bo tin tòg e ta wòrdu ehekutá robes. Anto dikon mi ta bisa esei? Tin ora bo ta keda asta asombrá na un kos ku bo no papia delantá, ora e kòmbersashon ta bai e ta e ta konfirmá netamente e parti. Anto esei mi ta kere loke ku Gianni a bisa hoy ku un kos ku hopi importante, pasobra si bo ta sinti ku bo tin rumannan banda di bo, anto esaki loke mi ta kere Boneiru mester, ku rumannan huntu ku tin e nanishi den mesun direkshon, ta nifiká ku nos ta di akuerdo ku otro riba tur kos, no? Danki Dios, pasobra si no e pais aki lo bira un diktadura. Pero e punto ta si nos nanishi ta den mesun direkshon. Antes nan nishi den direkshon no pa yun hende sintá na e mesa ki no tin un interes personal pa ta den politiko. Anto ami por konfirmá esei, pasobra mi sa di tur di unda nan a bin anto ku kua motibu nan a drenta. E kos importantisimo ta ku bo tin nan nishi den mesun direkshon anto ku bo por deliberá riba e kontenido anto asta tambe tin ora no ta di akuerdo ku otro riba un topiko òf dos, pero kedando ku nan nishi den mesun direkshon. Sí, pasobra ya nos tur ta nos tur ta un hende anto bra Kada un hende ta pensa otro, antobra bo mester tin e derechi tambe pa por papia tambe. Antobra ya, hasi bo kos gewoon pasobra ta gewoon normal, ta gewoon normal, ami ta haña. Awor esei, esei, so ayera Gianni menshoné tambe no, e parti di organisashon ku tin un fundeshi, ku tin prinsipio. Dikon? Pasobra nos ta us'el tambe den den e preparashon di e struktura ku nos tin komo partido. Si bo fundeshi òf bo rais ta fuerte, blachi ku taki ta kambia, pero bo prinsipio keda mesun kos. Esei ta nifiká ku bo por kambia opinion tambe. So por ta awe mi ta di opinion A, pero tempu a pasa, situashon a kambia, pero tòg mi ta di opinion B i ori. Komo ta mira esei, Judmar? Òf kisas si bo tin algu planiá kaba, bo tin A, B, C. Tin opshon. Tur, tur e opshonnan tin kaba. Tanten bo prinsipio keda. Tanten si un kaminda no ta kana bo tin e B, bo tin e C òf si kere D tambe als èkstra, als un steun P'esei pa bo ora ta mes. si importante mi ta kere pa ora di bota aki un par di dia e hendenan buska na personanan di prinsipio, personanan di fundeshi, pasobra tur e kosnan ku nos ta pasando den akinan nan ta dor di ku un ora ta asina, Un ora ta ta Exacto. ta ta otro. Exacto. Primiti A pero hasi Z. Sí, ke men no tin e partinan básiko pa tene un direkshon, pa forma un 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 vishon. Anto eseinan mi ta kere ta kosnan ku si tur e tempunan tin tantu reklamo, hendenan Mester pensa, hey, kiko si nos sigui hasi e mesun kos kada be, bo ta keda haña e mesun resultado. Ke men kiko nos ta hasiendo tur bia? Nos ta wak riba lo lokual ku nan ta presentá, kiko tur e kosnan di pafó. Awor, what about nos bai kuminsá wak ken ta esunnan ku nos ta bota pa nan? Ken, kon nan fundeshi ta? Kon nan prinsipionan ta? Anto a base di esei duna e persona. Gianni, bo ta bisa algo, bo ta bisa algo hopi importante einan, dikon pasobra ora bo kaba eligi un persona, ta kuater aña despues atrobe, awor na e momento ku bo eligié, bo no sa kiko ta pasa den e kuater añanan ei. Un ehèmpel simpel, e periodo ultimo aki mes, bo a haña bo ku situashon di covid, yo no por a premira ke lo bin ora lo vota, pero si bo a Analisa principio di hende tambe, karakter di hende, bo por a anticipa con nan lo reacciona den cierto situacion. Anto, pa nos bay bek riba loke Dòkter bisa poco rato over di duradero, no? Si bo ta papiando di principio, con esaki nos ta mira den structura duradero? Dicon? Pasobra, manera nos a bisa, no, opinion Por cambia, pasobra si gewijzigde omstandigheden, gewijzigde standpunt. Pero si bo principio ta keda igual, anto bo bo ta bo ta analisa bo standpunt nobo riba e principio tambe. Pero con esey lo aporta na un maneho duradero? Caminda cu, manda un ehempel, loke bo a bisa, nos ta papiando awoki, un yoncuman di dies aña, nos ta papiando di un maneho cu por tin efecto riba dje dia e tin binti, binti pico. Rumannan, ta no ta no ta e eleccion aki lo dicidi esey. Dus con. Prinsipio ta pone ku bo ta aportá na struktura, anto ser duradero den maneho. Sí. Den e henter e. E trayekto kinan ku ta un par di siman ta andando ku ya ami ta prome bia ku mi ta afiliá na un partido polítiko, bo ta sinta ku un dilema ku pasobra nos a kai bisa ora aki ku balor, úniko manera pa bo implantá balor den un hende òf den un komunidat ta dor di ta ehèmpel. Pero ya, nos no ta den e sapatu awor aki di pone ehèmpel. Ehekutivo, korekto. Ta nifiká ku tur lokual ku nos tin ta palabra. So nos un base Korekto, otro. korekto. E e e e pueblo ifo ta e ta look up na su gobernante ku e ta mira tur dia ku mester Korekto. perkurá ku e tin un benestar Kontento den bo ta isla. bisa ku e deadlift, so hopi nan ta brua, nan ta lubidá esei, no? Ke men nos no ta den e posishon ei, pero. Pa mustra nan. Pa bo por bende bo mes ku bo por, ken ku nos por ta ehèmpel pa nan. Bo mester ta den e posishon ei. Bo bo ta bin e parti di galiña òf e webo kiko ta bin promé. Ya, úniko kos mi por bisa sigur na e pueblo vota votadó i vota, en todo kaso bo sa kon esunnan ku ta sintá awor aki a Sí, así goberná. el e, korekto. Ke men di bo no sa di nos, No. nos ta bini, nos ta bisa bo asina ke nos ta, esaki ta nos prinsipionan, pero bo no sa di nos ainda. No. Pero en todo kaso bo sa sigur si di esunnan ku ta sintá. Bo sa ke prèt loke bo detel ta bisa, mi ta kere pueblo no sa bèrdat. Pero nos si sa di otro. Den sentido mi mes a traha ambos banda, hasta por ehempel cu Gianni den oposicion, Gianni na e otro banda, pero hunto tambe cu Dutty tambe mi traha. Anto den bida bo ta experiencia otro, anto mind you por ta paye no yende lo kere no. Nos tabata desacuerdo varios bia cu otro riba topico, pero loke cu Dutty a bisa respetuoso. Analisando, skuchando di bèrdat otro tambe si ki otro su opinion ta. Anto bo por desagrí, agree to disagree. Ke men e lokual ku Duterte ta bisa ei, nos sa di otro, pero en bèrdat e pueblo efo no sa kiko e kapasidat ehekutivo, e kapasidat di gobernashon ta pasobra nunka nan no a eksperensi'é. No. Anto esei ta, esei ta un kos hopi difísil, no? Pasobra awor aki bo tin ku Eigenlijk bende speransa. Bo ta, nos ta, nos ta purba konvensé pueblo ku e ta posibel. Anto loke Duterte bisa ei ta importante. Bo sa, un kos sigur bo sa, anto Romainchi no ta e último kuater añanan aki no. Pasobra laga nos ta honesto, esnan ku ta dirigiendo gobernashon awoki, ui nan tin bintitres aña den e funshon, anto e otro tambe tin kiko, dieseis aña aktivamente politika, politikamente aktivo. Dus bo tin un, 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 anto nos problema Un track record di. Sí. Di basta un tempu. Anto ora bo, loke ku nos ta bogando p'e, diesdos aña. Nos ta bisando ku si demokrat haña un mandato di diesdos aña, nos por trese kambio fundamental na e isla aki. Nos tin algun ku a haña mas ku diesdos aña, òf algun dan a haña mas ku diesdos aña, i nos a mira e resultado di nan maneho den añanan ku a pasa. Dus, loke Duterte a bisa ta importantísimo, pasobra bo por mira. Eigenlijk, na mi opinion to, kiko bo no ke. Anto bo sa bo mon ta ken ta responsabel pa lokual ku bo no ke. Anto el a bira ora un tempu ku por ta ku Boneiru mester skohe pa un alternativa, duna Demokrat un chèns pa Demokrat mustra ku por otro. Sí, pasobra ya pueblo a mira kaba kiko a sosodé, kiko nan a hasi òf kiko ku nan no a hasi. Anto bra nos no haña e oportunidat ei ainda i nos ta bringando p'e ku Un bon manera, un bon ehèmpel. Anto nos ta splika bo tambe dikon. Anto bra esei eigenlijk ta e e prinsipio, e e rais di nos, kada un di nos ku ta riba lista. Anto esei ta hopi importante Pa sikiera aserká nos anto nos nos ta kombersá un ratu pero gewoon riba un un tema gewoon normal ser ta bo mes anto esei esei ta nos fundeshi eigenlijk pa gana e selekshon aki. Mi ta kere un kos ku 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 Judmar a bisa hoy tambe ta importantísimo den sentido ku rumannan Si bo no cambia direccion, nan ta bisa, ami ta usa e anecdota aki tur ora, si bo bin cu e mesun ingredientenan, ta cu e mesun receta, no verwacht un otro plato. Anto awor aki bo tin letterlijk e opcion dilanti bo cu bo ta scoge e mesun ingredientenan, cu e mesun receta cu ta cu ta eigenlijk bisando bo cu e lo bay smaak diferente. Anto bo tin un grupo cu no por a mustra bo ainda con e ta smaak, bo no sa con e ta smaak, anto hoy bia ta e opinion di esunnan cu a mustra caba cu nan por. Ta e purba influenshá i bisa ku supuestamente lokal ku nan no logra otro tampoko un por. Awor, es boso tin eksperensia gubernamental. Boso a a a a mak mi. Ami tin ora mi a eksperensiá ku e problemanan por ta grandi, pero tin ora e solushon no ta ni asina kompleho. Ta simplemente bo mester tuma desishon, anto ta tambe sigur importante. Mantené na un direkshon sí, dun'é chèns pa e tota, dun'é chèns pa e kos saka su frutanan. Kon boso eksperensiá esei den den boso eksperensia den gobernashon? Bo mi mes ya, mi a traha den gobernashon komo komo hof finansia ke mi sa bon bon lokual ku ku Clark ta referí na dje einan no. Ku i mi tur hende mi ta bisa mi koleganan tur ora shownan e problemanan ku nos tin aki no ta problema. So ami ta un hende ku ta vòlg notisia internashonal tur dia. Ei bo ta mira problema. Ke men tin dilema, kosnan grandi no ku bo no por saka bo kurpa un dos tres. Ke men lokual ku nos tin kinanan ta diferente problema chiki chiki chikitu ku no a wòrdu atendé. Anto dor ku nan ta hopi mira bo bai un grupo di fruminga tur chikitu pero dor ku nan ta asina tantu e kos ta mustra mira ta un nèshi asina grandi nan ta un problema asina grandi. Nan a mata asta un raton por ehempel. E fruminga chiki a mata un raton pasobra nan ta hopi. Pero ta puramente dor di. Liderazgo ke men dado momento ku bo tin un aparato ku mester sali na bienestar di e komunidat i traha riba tur e puntonan ei pero nan no tin guia. Anto mi a traha den e aparato te ora mi tabata biaha tene ta bisa si e aparato e ambtenaarnan ta sirbi kesenan pero nan ami a traha ideanan tin hopi kolega Bon, ku bon idea, ku smak pa traha, pero aña den aña afó ta eksperensiá kos. E echo ku nan ta idea mes ainda, mi tin rèspèt pa nan ku nan ta soportá tur esei. Ami ta kere na momento ku nos drenta den gobernashon ku un bon ehèmpel, un bon manera di manehá a base tobe di pilánan ku nos a pidi, rèspèt, transparensia, konfiansa. Balorá hende tambe. Balorá hende, bo ta bai mira kon e aparato ei ta bai. Produci mucho ta bai mas, produci sí. mucho mas ke ta produciendo awor aki, pero ta puramente te nan liderazgo tabata teina ta laga nan hopi desea, anto ta pone ku enan ta demotiva, anto ora ta bai laga kos bai, anto hopi bia e cliente ku den e vale ki ta e pueblo boneriano ta kere ku ta e ambtenaar, pero e ambtenaar riba tin wak su historia dikon el a bai balan den e houding. Korekto, un ambtenaar ta disidí, eh. En ta lanta, un hende lanta Foi La mi kama stroba tur ko. dia, algo di stroba kos un rato, mi ta tene documento di atras un rato, mi ta. No. E tambe ke ta den como mesun comunidad de Correcto, correcto. Tur e cos ai tin nan motibo pero ta soluciona, solucion facil I nos e tin. parti ku ta importante ku maske ki plan nos bin kuné no, si nos aparato publico no ta motiva, Nos no hasi nada pa nan ta motivá, anto eri kon nos ta hasi logra? Wak esei, esei mi ta kere Gianni un kos ku ku bisa semper mi mes den funshon ehekutivo i awor ke eigenlijk mi opinion no kambia. Gran parti di nos ambtenarnan ta hendenan ku ta bin ku animo, ku tin gana di traha, ku tin gana di hasi loke nan ke, pero lokual ku Dutler kaba bisa e demotivá, e manera di asta kleineer no. Wak bo por buska un professional ku ta un hbo, anto bo ta. Trat'ele como si fuera cu en tin opinion, en tin conocemento, anto ta mucha manda e ta. Sorry, bo no ta atende cu hende asina. Bo tin cu duna espacio pa hende por saca nan balor agrega. Antes ei ta e gran mayoria di empleadonan. Tin un grupito cu por ta ta riba e lugar robes of nan falta un tiki di upgrading, nan falta di haña oportunidad di nan propio dunador di trabou pa nan por a bay cu tempo por ta. Anto tin un grupito, un grupito hopi chikito cu ta minimal. Ku nan si tin ora ta un tiki maligno gewoon, anto nan tin ku otro interesnan ta idena. Pero esei ta un grupito hopi chikitu. Pero e pret ta, imagina bo abo ta traha un kaminda, anto esun ku netamente ta esun ku ta stroba kos, ta wòrdu elogiá òf wòrdu apresiá òf wòrdu tolerá. Anto abo ku ta hasié di bon kurason, anto por ta asta haña promotion, anto anto gana mas ku bo, anto abo ku ta hasié bon ta wòrdu kibrá òf gekleineerd. Bo ta haña bo lèterlik ku e persona ei tin tres eskoho, sea nan ta bira meun kò, Of nan ta demotivá, frustra, of nan ta bai laga bo. Te tres opshon ei bo tin. Sí, pero aki nan bo tin, Masha nan bo bai oportunidat. laga bo, ke men nan ta keda den e kos ei ori. Anto bo ta haña bo, Gianni, mi ta bisa frankamente den e periodo di ultimo kuater añanan aki, mi kier sa di prome bia ku mi a mira ègt hende give up den e aparato. Anto netamente esnan ku ami a bisa wow, e talentonan, Dutli mes ta un. Dutli mes ta un nan ku a bisa bo sa kiko rumannan danki te aki. Un ex kolega di Dutli den finansa mes ku tabata manda den finansa kasi e wes i lomba di nos struktura finansiero. E persona ei nunka in mi bida mi por a imagina mi so mi a mira e soporta hopi kos kaba pero pa e tuma desishon ke ta bai pa mi ta mustra bo ku nos a yega muchu leu den varios departamento bo ta wak E la mester asina ki hendenan ku tur e defisiensianan ku e aparato tin tabata karga e aparato, nan a yega na un punto ku nan a bisa rumannan asina ki no mas. Anto e generashonnan ku ta bin ta birando mas mas asina. Pasobra millennials nan ta bisa bo papito mi tin no di pidi limosna serka bo, danki mi ta bai hasi un kos riba mi mes numa. Anto si nos no no hasi esaki, nos no kambia esaki lié, e lokual ku Dutler bisa tambe. di krea oportunidat pa nos futuro, ken ke bai traha pa gobièrnu di Boneiru? Tante nos mester di tur e mihó talentonan boneriano, pasobra nan tin ku karga nos isla. Kòrda, si bo ta bo ta mas ku ocho ora na bo trabou, no? E kos ei ta Mas ku bo reflehá. kasá por ta Sí, mes. i ora bo yega kas, e ko e loke bo tin henter dia bezig kuné einan ta reflehá riba bo famia. Ke men konta kuantu e e e e impakto e kos aki tin riba nos hendenan. Anto esei mi ta kere nos ta onderschat komo komo OLB banda di e servisio ku pueblo ta haña pero kon OLB ta komo dunadó di trabou. Anto laga nos ta honesto e ta laga hopi di deseá. Pasobra aki fo e ta un trabou difisil tambe no. Loke ku Dutler kaba menshoná pueblo aki fo tin ora sigur si nan no sa kiko ta pasando paden anto mi ta mira sierto politikonan ta hasiendo esei si ta irita mi. Ku un politiko un mandatario ta bisa si pero e ambtenaar pero ta bo ta e hefe di e ambtenaar. Kon bo por kende na Hulanda tin un maneho ku ta bisa ni kamer, ke men parlamento, no por kuestiona un ambtenaar pasobra e ambtenaar ta traha bou di outoridat di e mandatario. Ke men e regla na Hulanda ta bo ta kuestiona un mandatario. Na Boneiru e ta omgekeerd, e mandatario ta bisa bo te ambtenaar. E no ta bai, ta bo empleado, ke men imagina bo ta bai na doño di supermerkado pasobra e servisio ta malu, e doño di supermerkado sa aña pa hasi nada papia ke kajera. Dus e ta un mentalidat hopi straño. E ta pa e punto ku nos a diskutí riba dje tambe ta e parti di responsabilidat ku tin tur e problemanan akinan ke men karga responsabilidat ke men dor ke mata no ke karga responsabilidat e ta usa e schakel swak ku e a krea pasobra e hende no ta swak Ku no por defendé su mes. Ku no por defendé su mes e ta kohe bent'é riba dje pa e kita for di su responsabilidat anto ta einan nos tin ku Nos tin ku bai una bes den gobernashon, nos ta karga responsabilidat, nos tin un responsabilidat pa lei tur e areanan ku nos tin ku kubri kuné, nos tin ku zòrg pa nos karga e responsabilidat den kaminda ku nos mester di ayudo. Nos tin un partner den den gobernashon ku nos por pidi ayudo, nos ta pidi ayudo, pero no pidi ayudo trobe na dia. Pidi ayudo pa sostené nos, no pa bin hasié pa nos, pa sostené nos. Awor Dudley, e ku bo kaba bisa i ta bin bèk atrobe riba e tres pilarnan ku bo menshoná. E rèspèt. Pasobra si bo ta tirando un hende bou di bus pa abo no karga responsabilidat ku tu, e koe ta e falta di rèspèt mas grandi ku bo por hasi nun hende. Dus, si, mi ta kere piloto a duna nos un kos amplio aki. Mi piloto, mi kere solo kombersá, si koe tin un programa di un ora. Happy hour, happy hour. Si. Pero pa nos terminá tòg mi ta kere kada un di boso riba loke nos a papia awe, enfoká kiko bo ta bisa ku ta e último mensahe ku bo duna riba e tópiko aki na e komunidat aki. Happy no tin pasenshi. Ami lo bisa skohe riba hende su karakter. Stop di wak tur e buyanan rond. Of stop di laga bisa mira lokual ku hende ofresé bo of lokual ku nan por hasi pa bo. Riba termino korto. Korekto. Nos ta, si, nos ta vive den un komunidat chikitu ke men di si bo no konosé mi na persona mes, bo tin hende rondó di bo ku si konosé nos, ke men hasi bo research, punta ki tipo hende ta, kon hende ki ta ta den su den su organisashon di deporte, kon e tabata na trabou, kon e tabata na kas, kon e ta atendé ku su famia. Tur e partinan ei bo por yuda forma bo opinion di e persona. I alabes wak kon nos ta hiba nos kampaña, un kampaña limpi. Si ataká yu hende. Nos ta ataká yu hende, nos ta duna yu hende sèn, nos ta duna yu hende fabor. Tur eseinan ta ingrediente eigenlijk ku e pueblo for mester usa pa husga nos komo politikonan ku ke drenta den gobernashon. Izar, abo ultimo mensahe, ki bo ke bisa pueblo? Pa nan vota pa Demokrat, Bampe. Eso. Master, danki. Mi ker a gradisi Izar, mi ker a gradisi Jutmar, mi ker a gradisi Dudley i tambe Gianni pa awe i tambe di mes señor Feliciano. Danki. Hermanos, otro siman djabiá nos ta ei bek, pero nos ta purba den e siman ku ta bin ki pa otro programa tambe. Masha danki mes, un felis felis atardi. Awo si Feliciano di ta basta. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke mas ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei. Ora ta tur kaminda, bandera nan ta.